Уйгулаах олохпут утумун салҕааммыт, кэскиллээх кэммит кэрэтин сэргээммит, үүммүт үтүө күнү үөрүү-көтүү аргыстаах көрсүөххэ. Аламай күн сыламынан Саха сирэ! Сырдыгы сыдьаайар, кэрэни кэрэхсиир, үтүөн түстүүр саҥа күн биэрии Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компаниятыгар, күндү көрөөччүлэрбитигэр бука барыгытыгар үүммүт үтүө сарсыарданан эҕэрдэ буолуохтун! Күндү көрөөччүлэрбит, 2 чаас устатыгар саҥа күн биэриини кытта бииргэ доҕор-атас буолуҥ. Бу сарсыарда эһигини кытта бииргэ буолуохпут ыытааччылар Ньургуяна Александрова, Аскалон Сэмэнэп. Күндү көрөөччүлэрбит бүгүн ыам ыйын 18 күнүгэр үктэннибит. Бэртээхэй бээтинсэ күнэ, ол эбэтэр сахалыы сайаҕас тылынан этэрэ буоллахха, бүгүн чөл күн буолар дии. Онон бары доруобуйабытын харыстанаммыт бүгүҥҥү күнү уонна бүтэһик үлэ үөрэх нэдиэлэтин, нэдиэлэтин буолбатах күнүн олус сэргэхтик уонна туһалаахтык атаарыаҕыҥ. Онтон чөл күн диэх курдук бүгүн доруобуйа туһунан элбэх кэпсэтии баар буолуоҕа. Бүгүн аан дойдуга пульмонолог күнэ бэлиэтэнэр. Бары даҕаны тыҥабытын харыстыах, ытыктыах тустаахпыт. Кэлэн наһаа үчүгэй сүбэ-ама биэриэҕэ, хайаан даҕаны көрөөрүҥ, сэргээриҥ уонна хаан баттааһынын быраастара кэлиэхтэрэ дии. Дьэ, онон күндү көрөөччүлэрбит бу чааска сэргэх кэпсэтиини, туһалаах кэпсэтиини биһигини кытта бииргэ буолаҥҥыт көрүн, сэргээн диэммит ыҥырабыт. Онтон дьэ бүгүн халлааммыт туруга ардаҕынан күндүлээн, сиккиэр тыалынан сипсиэрэн дьэ олох үчүгэй күн үүннэ. Онон бүгүҥҥү күммүтүгэр Сахабыт сиригэр халлаан туруга хайдаҕый, ону салгыы истиэҕиҥ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска 3-6 күнүһүн 8-10 кыраадыс сылаас буолуоҕа. Илин эҥэр улуустарыгар 7-12 күнүһүн 8-12, соҕуруу улуустарга 1 кыраадыс тымныы уонна 1 кыраадыс сылаас, күнүһүн 4-7 кыраадыс сылаас буолуоҕа. Бүлүү бөлөх улуустарыгар 1-2 күнүһүн 3-6, Өлүөнэ ылын тардыытынан 1-3 күнүһүн 4-6, арҕаа улуустарга 2 күнүһүн 2-7 градус сылаас, Халыман-Дигир улуустарыгар сорох сиринэн 9 градус тымныы, сорох сиринэн 4 градус сылаас, күнүһүн 7 градус тымныы, 13 градус сылаас. Дьааҥы улуустарыгар 5 градус сылаас итиэннэ сорох сиринэн 6 градус тымныы, күнүһүн 1 градус тымныы, 9 градус сылаас. Хотугулуу-арҕаа улуустарга 11-9 градус тымныы, күнүһүн 5-7 градус тымныы буолуо диэн иһитиннэрэллэр. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 10 градус сылаас этэ. Салгын баттааһына 731 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар арҕаа диэкиттэн хайысхалаах сөкүүндэҕэ 4-тэн 9 метрэҕэ диэри түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Тыал күүһүрэр кэмигэр бу көрдөрүү 15-18 метрэҕэ тэҥнэһиэҕэ. Күнүскү бириэмэҕэ Дьокуускайга 8 итиэннэ 10 градус сылаас буолуо диэн күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэр. Рубль плюс. Мы, якутская микрофинансовая компания, за 8 лет работы оказали финансовую помощь 8160 клиентам. Мы предлагаем достойную альтернативу банковским кредитам. Рубль плюс. Дьэ бу курдук биһиги бүгүҥҥү үөрүүлээх саҥа күн биэриибитин Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компаниятыгар саҕалыыбыт. Үлэбит чааһа биһиги ханаалбытыгар саҕаланна. Онон эҕэрдэбит эйэҕэс, дорообобут дорҕоонноох буолуохтун диэн туран, билигин хассыардааҥы сүрүн сонуннары истиэҕиҥ. Үтүө сарсыарданнан Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт студияҕа Лилия Уваровская үлэлиибин. Республика сиригэр-уотугар баһаартан сэрэхтээх буолуу сезона саҕаланна. Бүгүҥҥү күн туругунан ойуурга тыаҕа сэрэхтээхтик сылдьыы быраабылатын кэспит дьон утары 36 боротокуолу толордулар. Биир киһи ойуур уотун ыыппытын быһаардылар. Бу туһунан экология министиэристибэтин пресс-службата иһитиннэрэр. Ааспыт сылы кытта тэҥнээтэххэ, инспиэктэрдэр сэрэттии биэрэллэрэ хас эмэ бүк элбээбит. Онон ойуурга сылдьан уоту сэрэҕэ суох туттубуттар, эппиэккэ тардыллаларын умнуман диэн экология министиэристибэтэ санатар. Куттала суох уонна хаачыстыбалаах суоллар национальнай бырайыак чэрчитинэн республика үрдүнэн 144 километр суолу үлэҕэ киллэриэхтэрэ. Билиҥҥи туругунан 162 километртэн тахса уһуннаах регион суолларыгар 21 судаарыстыбаннай хантараагы түһэристилэр. Быйылгы сылга Саха сиригэр суол өрөмүөнүгэр 8 миллиардтан тахса солкуобай тыырыллыбыта. Мэҥэ Хаҥалас улууһугар талааннаах оҕолору кытары үлэлэһэр координационнай киин идэҕэ туһаайар тэрээһиҥҥэ сүрүн болҕомтону уурар. Аллараа Бэстээх иккис нүөмэрдээх уонна Майа орто оскуолаларыгар Нерюнгриттан соҕуруулуу технологическай колледж преподавателлэрэ кэлэн үөрэх кыһатын туһунан сырдаттылар. Колледж сүрүннээн транспорт, техника хайысхатыгар уһуйар итиэннэ Саха сирин чоҕу хостуур, промышленноска сыһыаннаах бөдөҥ тэрилтэлэри кытары бииргэ үлэлэһэн, сөптөөх кадрдары бэлэмнээн, салгыы үлэ миэстэтинэн хааччыйар. Идэҕэ туһаайар тэрээһиҥҥэ уопсай 205 үөрэнээччи уонна 15 педагог кытынна. Араас үөрэх заведениелар быйыл кэлэн бардылар. Хотугулуу-Илиҥҥи федеральный университет, бу Нерюнгри колледжа, Чурапчы физкультурный института, уоннаттан үксүн онлайн көрсүһүүлэр буоллулар. Уонна туох саас оттон оҕолор каникулга куоракка киирэн именно диэн открытых дверей диэн туох баар үөрэхтэри кэрийдилэр, иһиттилэр. Төрөппүттэр да маннык биһи центрбыт нөҥүө иһин бир иһитиннэрии курдук оҕолорун сайыннаралларыгар үлэлэһэллэр. Саха сирин бастакы президенэ Михаил Николаев бөлүһүөктүү көрүүлэрин туһунан кинигэ сүрэхтэннэ. Кинигэ коллективнай монография быһыытынан бэчээттэнэн тахсыбыт манна дьиэ кэргэн судаарыстыбаннай бэлиитикэтэ, Россия дьиэ кэргэнэ национальнай уопсастыбаннай комитет Саха Республикатыгар дьиэ кэргэн судаарыстыбаннай бэлиитикэтин курдук хайысхалары киллэрдилэр. Михаил Ефимович уһун сыллар усталара дойду дьиэ кэргэҥҥэ национальнай уопсастыбаннай комитетин бочуоттаах президенэ этэ. Биһиги саха норуота норуот быһыытынан туруктаах олохтоох дьиэ кэргэн буолан олорорбутугар кини элбэх наадалаах указтары ылбыта. Например, ылан көрдөххө, ийэ күнэ, аҕа күнэ, кыыс күнэ, уол оҕо күнэ, да? Уонна ону таһынан оттон бу концепция семейной политики. Ыал иннин диэки сайдар тускулун кэрэһэлээбит киһи уонна биллэн туран биһиэхэ баар бу билигин национальный проекттар диэннэр бааллар дии. Ол проекттары кини уже тоҕус сыллартан хагалаан олоххо киллэрбитэ. Ол туһунан бу кинигэҕэ үчүгэй баайтык барыта киллэрдибит. Сайыҥҥы кэмҥэ тыаҕа, даачаҕа массыынаннан сынньана тахсарга тимир көлөҕө бастакы уочарат тугу бэрэбиэркэлиэххэ нааданый? Бу туһунан экспертэр анал сүбэ-ама бэлэмнээн иһитиннэрдилэр. Ол курдук бастатан туран, былааннаммыт техническэй көрүүнү, ол эбэтэр уруул салайыытын, мотор арыытын бэрэбиэркэтэ итиэннэ ураты болҕомтону тормозной системаҕа уурун диэн иһитиннэрэллэр. Маны тэҥэ экспердэр көлөһө эрэһиинэтин бэрэбиэркэлииргэ сүбэлииллэр. Бу чаастаах сонуммут итинник көрсүөххэ диэри. Бренд Хотой выпускает национальную стилизованную одежду, а также повседневную одежду с национальным колоритом, создаваемая дизайнером Ольгой Неустроевой. Магазин представлен в онлайн-формате, а также по адресу 50 лет Советской Армии 3 в цеху Хотой. Өссө төгүл бука бары көрөөччүлэрбитигэр саҥа сарсыарда үүммүтүнэн истиҥ эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Онтон санатабыт биһиги быһа эпииргэ үлэлии турабыт WhatsApp нүөмэрдээхпит. Бу экраҥҥа көстөр нүөмэргэ истиҥ илдьиттэргитин, сонуннаргытын, эҕэрдэҕитин ыыта суруйа олорорун. Күн диэн бу биһиги киэҥ куйаарбытыгар биир сулус буолар диэн этэллэр. Онтон мөлүйүнэн, тыһыынчанан элбэх сулустар күннэтэ араас ойууну таһаараннар биһиэхэ элбэх сүбэни биэрэллэр. Биһиги көрөөччүлэрбит сулустар сүбэлэрин урут-уруккаттан олус диэн астыналлар, күүтэллэр, көһүтэллэр уонна бу түгэҥҥэ эһиэхэ эрэ анааммыт биһиги сулустар сүбэлэрин көрдөрөбүт. Хой бэлиэлээхтэр күүс-сэниэ баар уустуктары таах туруор кыахтааххын, онон харса суох буол. Урбаан эйгэтигэр дьарыктанар хойдорго инникилээх кэпсэтиилэр биир кэмнээх сөбүлэҥ түһэрсэргэ үчүгэй күн. Оҕус бэлиэлээхтэр урут торумнаабыт дьыалаҕын ылсарга үчүгэй күн, тулууру уонна дьулууру ирдиир күн, кыраҕа аралдьыйбакка сүрүн дии санаабыт дьыалаҕар ылыс. Кэргэннээх оҕустар таптал киэһэтин атарарга дьулуһун, онтон сулумахтары саҥа интэриэһинэй билсиһии күүтэр. Игирэлэргэ олус ситиһиилээх бэртээхэй күн үүммүт, уопуттаах, биир идэлээхтэрин санааларын иһит, докумуону кытта үлэ табыллыа. Ордук хамсаабат баай-дуол боппуруоһа үчүгэйдик быһаарыллыахтара. Араак бэлиэлээхтэр кураанах кэпсэтиилэр элбэх буолар чинчилээх, кэлбити-барбыты кытта чэй иһэ олордоххуна тугу да ситиһиэҥ суоҕа. Сулустар болҕомтоҕун үлэҕэ туһаайаргын сүбэлииллэр. Үлэ кэннэ култуура кэрэ эйгэтин дьиэлэригэр сылдьан сынньан. Хахай бэлиэлээхтэр дьонуҥ эйиэхэ олус итэҕэйэллэр, ону түһэн биэримэ. Үөрэнэргэ, дьиэҕэр тугу эрэ уларыта тутарга бэртээхэй күн. Күнүҥ үчүгэйдик ааһыа, тула өттүн бэрээдэктээх буоларыгар дьулус. Кыыс бэлиэлээхтэр сарсыардаттан дьону кытта элбэхтэ алтыстаххына үгүһү быһаарыаҥ, дьылыбай кэпсэтиилэр табыллыахтара. Эбии үп-харчы киириэ, иэстэрин төннөрүөхтэрэ эбэтэр үлэҕэр бириэмийэ ылыаҥ. Киэһэтин дьиэ-уот түбүктэринэн дьарыктан. Ыйааһын бэлиэлээхтэр сыыһаттан куотар үчүгэй өрүттээххин, бэйэҥ олус аймааматаххына барыта орун-оннугар буолуо. Эйигиттэн эрэ тутулуктаах дьыалаҕын төһө кыалларынан түргэнник быһаар. Соҕотох хаалан санааны сааһылыырга үчүгэй, умса түһэр түгэннээх буоллаххына сүүскүттэн өйүүр үтүө дьоннооххун. Скорпион бэлиэлээхтэр олус эппиэтинэстээх дьыаланы хара сарсыардаттан саҕалаабат ордук сыыһа-халты тахсыан сөп. Саҥа дьону кытта билсэ-көрсө аһылла сатаама. Уопсайынан бу күнү барытын үлэҕэр да анаатаххына туоххун да үтэриэн суоҕа. Охчут бэлиэлээхтэр дьону кытта алтыһыыга атах тэпсэн олорон кэпсэтэргэ үчүгэй күн, ол эрэн улахан суолталаах дьыаланы быһаарарга бириэмэтэ анаа. Үчүгэйдик иннин-кэннин толкуйда диэн сулустар сүбэлииллэр. Элбэҕи оҥоруоххун баҕараҕын да, кыаҕын тиийбэт. Чубуку бэлиэлээхтэр дьыала-куолу табыллар, онон куттаммакка толлор ыарахан диэбит дьыаланы ылыстаххына да кыайыылаҕынан тахсыаҥ. Онтон тус олоххор остуол ньуурун курдук көнө буолбатах, болҕомто суоҕуттан этиһии айдаарсыы тахсыан сөп, дьыаланы дириҥ эппэт ордук. Күрүлгэн бэлиэлээхтэр быһаарыныы ылынарга ыксаабат буол, билбэт эрээри билээҕимсийэр наадата суох, сыыһа-халты үгүс буолуо. Сэрэхтээх буолуу бу күн хайаан да наада. Суолу туруоргар болҕомтолоох буол, техникаттан тэйиччи сырыт. Балыктар олус улахан сыал-сорук туруорума, киһи сиэринэн сырыт. Кэпсиирдээҕэр оҥорор ордук. Үлэҕэ үчүгэй өрүккүн көрдөрө сатаа. Үтүө сыһыаны олохтуурга дьулус диэн сулустар сүбэлииллэр. Тэттик сонуннарбытыгар киирэбит. Ол курдук, Өлүөхүмэ улууһун олохтоохторо, оройуон салалтата уонна Добро центр волонтердар хамсааһыннара улахан уттан эмсэҕэлээбит бастакы иккис нөөрүктээйи Хоро, Кыыллаах, Иннээх уонна Тэлгэй нэһилиэктэрин олохтоохторугар бу күннэргэ суһал көмөнү оҥоро сылдьаллар. Аһыныга санаалаах саха дьонун туора турбаккытыгар ыҥыраллар. Норуот күүһэ көмүөл күүһэ уустук кэмҥэ биир дойдулаахтарбытыгар көмөлөһүөҕүҥ диэн биһиги эмиэ бу ыҥырыыга кыттыһабыт. Онтон сылын аайы бу халаан уута бука барыбытыгар Саха сирин олохтоохторугар бэрт уустук тургутууну үөскэтэр. Маныаха Нам улууһун иккис хомустаах олохтоохторо сааскы халаан уутун көрсөргө бэлэмнэр. Бүгүн нэһилиэк эргэ бөһүөлэгин собуот аннынааҕы сиринэн уу кутан суолу быһара чугаһаабыт. Уу эбиллэр дииллэр мыраан үрдүгэр саҥа бөһүөлэккэ олохтоох орто оскуола дьиэтигэр биэһэн миэстэлээх быстах кэмҥэ олорор дьиэлэр бэлэмнэр, интернат оҕолоро онно тахсан олороллор эбит. Сүөһүнү быстах тутар хаһаа эмиэ бэлэм. Аллараа бөһүөлэк дьоно бүгүҥҥэттэн сүөһүлэрин таһаараллар. Ол туһунан баһылык солбуйааччыта Сергей Никонов иһитиннэрэр. Дьэ оннуттан бүгүҥҥү тэттик хонуннарбытын биһиги бэрт сэргэх устууннан түмүктүүбүт көрүххайыҥ Чурапчы улууһун Төлөй нэһилиэгэ олохтоох киһи сүргэтэ олох эппикэ диэри көтөҕүллэр ынахтара кэнниттэн батыһа сылдьаллар уонна бары хайдах буолбут кыргыттарый дии сатыыр даҕаны олох ханна даҕаны арахпаттар. Дьэ маннык курдук бэйэ-бэйэбитин харыстаһыахха, ытыктаһыахха уонна таптыахха. Кэрэни кэрэхсиэххэ, үтүөнү үксэтиэххэ, үүммүт үтүө күнү үөрүү көтүү аргыстаах көрсүөххэ, өссө төгүл саҕаламмыт саҥа күнүнэн ис сүрэхтэн эҕэрдэ буолуохтун киэҥ нэлэмэн Сахабыт сирин олохтоохторо. Онтон сах саҕат Оттон сахалар барахсаттар биһиги күн-дьыл туругар ордук болҕомтолоохтук сыһыаннаһабыт уонна бу күн хайдах буолуой диэн урут уруккаттан таайар идэлээхпит. Онуоха биһиги дьолбутугар, биһиги норуоппутугар олус диэн үчүгэй норуот синоптига баар биһиги биир идэлээхпит Тарас Лукич Тарасов Тускул хас бээтинсэ аайы үгэс быһыытынан кини бэйэтин билгэтин таһаарар. Онон онно болҕойуоххайын. Үтүө сарданан телевизоры көрөөччүлэр. Бастан туран Айыыһыт ийэ хотун сылынан уонна эйэҕэ самарам майгылаах Иэйэхсит хотун ыйынан эҕэрдэ буоллун. Ыам ыйын сүүрбэкки күнэ, сааскы Ньукуолун. Саха киһитигэр саамай кэтэһиилээх кэм, кыһыҥҥы хонук бүтэн, сайыҥҥы кэм үүнэр. Мутукча көҕөрөр, ньургуһун тыллар, балык ыама саҕаланар, кэҕэ этэр, көҕөн сымыыттыыр, өтөн өтөр, күөрэгэй ыллыыр, бастакы тиҥнээх ардахтар саҕаланаллар. Дьыл диэн сахаларга кыстык ыйдара барыта киирэллэр. Сүөһү хотоҥҥо киириэҕиттэн тахсыар диэри Ол аата ону биһиги билэрбит дьыл тахсан күөххэ үктэннибит диэн этэн эрдэхтэрэ. Манна сөп түбэһиннэрэн сахалар саастарын сылга биирдэ ааҕаллар. Өссө биир хаары ууллардым диэн саха бэйэтин сааһыгар биир сааһы эбэн, биир сыл эбиллибитин айылҕа сылын кытта ситимнээн өйдүүр. Ол иһин саҥа сыл кэлбитинэн саха ыраастанар, туом толорор, сири аһатар. Билигин ыам ыйын 18 күнүттэн ыам ыйын 23 күннэрэ хайдах халлаан буоларын анаарыахпыт. Эйигини кытта тускул. Ол курдук, Илин эҥэр улуустарга, Илин эҥэр улуустарга бу субуотаҕа түүҥҥү өттүгэр 1 градус тымныы, 3 градус сылаас буолар, күнүһүн 8-9 градус сылаас буолар. Онто кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 4-7 градус сылаас, күнүһүн 18-19 градуска тиийэ сылыйар. Киин улуустарга Киин улуустарга дьэ бу субуотарга түүҥҥү өттүгэр 1 уонна 1 градус тымныы буолар, күнүһүн 9 уонна 10 градус буолар. Онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 7-9, күнүһүн 19, 20 градуска тиийэ сылыйар. Уонна бу субуота күн манна ардахтаах буолар. Аны Бүлүү өҥөр улуустарга. Бүлүү өҥөр улуустарга бу субуота өрөбүлгэ Түүҥҥү өттүгэр 1 12 градус тымныы буолар, онтон күнүһүн 4-6 градус сылаас буолар. Онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 2-3 градус сылаас, күнүһүн 13-15 градус сылаас буолар. Дьэ уонна бу субуотарылга хаардаах ардах сигирээн буолар. Уонна өссө оптуорунньук күн Бүлүү эҥэр улуустарга күүстээх тыал түһэр, Ол курдук сөкүүндэҕэ 12-14 миэтэрэлээх тыал түһэр. Аны соҕуруулар хаалуустарга. Соҕуруулар хаалуустарга бу субуотаҕа түүҥҥү 4-2-1 градус сылаас, күнүһүн 9-10 градус сылаас буолар. Онто кэлэр нэдиэлэҕэ сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү 4-7 градус сылаас буолар уонна сэрдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 11-15 градуска дылы ылыйар. Өймөкөөҥҥө. Өймөкөөҥҥө дьэ бу субуотарга түүҥҥү өттүгэр 3-4 градус сылаас буолар, күнүһүн аҕыс 7 градус буолар. Уонна кэлэр сэрдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 3-2 градус сылаас буолар, күнүһүн 10-11 градус сылаас буолар. Дьэ Өймөкөөн саамай тымныы улууспут этэ гынан баран түүннэри күннэстэри манна сылыйбыт. Уонна бу субуота күн манна эмиэ ардыыр, ону таһынан оптуорунньук күн эмиэ манна кыра ардахтаах буолар, кыра ардахтаах буолар. Дьааҥы эҥэр улуустарга. Дьааҥы эҥэр улуустарга бу субуота өрөбүлгэ түүҥҥэ түө 1, 2 градус тымныы, күнүһүн 7-6 градус сылаас, онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ өттүгэр 2-1 градус сылаас, күнүһүн 9-10 градуска тиийэ сылыйар уонна субуота күн манна эмиэ күүстээх тыаллаах, сөкүүндэҕэ 12-14 миэтэрэлээх. Халыман Дигир улуустарыгар. Халыман Дигир улуустары бу субуота өрөбүлгэ түүҥҥэ түө 1-2 градус сылаас буолар, күнүһүн 7-5 градус сылаас буолар, Уонна бу сэрэдэ чэппиэр күн эмиэ түүнүн 1-2 градус сылаас буолар, күнүһүн 8-7 градус сылаас буолар. Онон дьэ бу Халыман Дигир улуустарыгар эмиэ тымныы уох барыта сылаас күннэр дьыллар тураллар. Аны Арка Арктика улуустарыгар. Арка Арктика улуустара бу суббота өрөбүлгэ түүҥҥэ өттүгэр 11-13 градус тымныы, күнүһүн 7-5 градус тымныы, онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ өттүгэр сүүрбэ 13 градус тымныы, күнүһүн 2-17 градус тымныы буолар. Уонна дьэ бу чэппиэр күн арҕаа Арктика улуустарыгар күүстээх эмиэ буурҕа түһэр, ол курдук сөкүүндэ 16 сүүрбэ миэтэрэҕэ тиийэр. Дьэ аны халлаанбытыгар куһаҕан күннэр. Халлаанбытыгар куһаҕан күннэр дьэ бу кыайыы күннэрэ сүрдээх күүскэ күммүтүгэр эстии тахсан улахан охсууну оҥороһорутта, элбэх сирдэргэ саахал таҕыста, ону таһынан дьон доруобуйатыгар да оҕуста. Ити онус сыһыылаах улахан эстии буолбута. Ол сиргэ 11 12 13 сыһыыларга кэлбитэ. Ол дьайыытынан элбэх киһи давлениета тахсан, төбөтө ыалдьан, маны барытын эмиэ ити эрдэ туохха суох этэ прогнозка ол гынан баран эмискэ буолбута. Сүүрбэ сылга буолбатах улахан эстии буолан ааста. Ол гынан барыта барыта этэҥҥэ курдук уонна бу иннибитигэр улахан оннук күҥҥэ эстиилэрбит суох курдуктар. Онон бу нэдиэлэҕэ 16 чыгылаттан ыам ыйын 16 күнтэ 23 күннэригэр улахан эстии суох. Арай бу чэппиэр күн 23 чыгылаа баар, маны 4 бааллаах, 4 бааллаах диэн улахан. Ааспыт сырыга 5 бааллаах буола сылдьыбыта. Онон бу 4 бааллаах эмиэ эрэни, онон бу чэппиэр күн куһаҕан күн буолар. Сэрэнэн ыраах айаннааман, дьиэҕит эргин сылдьын уонна массыыналаах дьоннор эмиэ сэрэхтээх буолун. Сайдам санаалаах сахам дьоно, уйгуну оҥорооччу, илгэни биэрээччи, ойуулаах от-мас төрдө, хамсыыр харамай ийэтэ, атаҕар алгыстаах, илиитигэр илгэлээх, биири биэс гынар, биэһи 50 гынар, иэйиэхсит ийэ хотун бэттэх көрөн ичиккин. Күнтэн көнтөскүтүн төлөрүтүмэн, ыйтан ыйааххытын ыһыктыман, чэгиэн буолун, чөл буолун, аныгыскы эпииргэ көрсүөххэ диэри тускул. Күндү көрөөччүлэрбит, дьэ тускул сүбэтин истэммит туспутугар туһаныахха уонна хас бээтинсэ аайы биһиги ханаалбытыгар биир бастакыннан бу сүбэни истэргэ. дьулуһуҥ диэн эһиэхэ ыҥырыыбытын тиэрдэбит. Оттон биһиги WhatsApp нүөмэрбит үлэлии турар. Үлэлии турар манна истиҥ илдьиттэ, илдьиттэр көтө тураллар. Ол курдук биһиги бастакы эҕэрдэни ааҕан тириэрдиэҕиҥ. Күн күбэй ийэбитин, эбээбитин, хос эбээбитин, республика биллэр ырыаһытын Сардана фабрика ветеранын Мария Павловна Феоктистованы 80 сааһын томточчу туолбут кэрэ күнүнэн, үбүлүөйүнэн оҕолоро, сиэннэрэ, хос сиэннэрэ эҕэрдэлэрин тиэрдэллэр. Чөл, дьоллоох, уһун, кэрэ олоҕу баҕарабыт, сыллыыбыт, ууруубут, махтанабыт диэн бу сарсыарда Мария Павловна Феоктистоваҕа 80 сааһын туолбутунан кини үбүлүөйүнэн чугас дьоно эҕэрдэлэрин саҥа күннэҥи ыыталлар. Дьэ уонна биһиэхэ эҕэрдэлэр киирэ тураллар. Ол курдук күндү эдьиийбитин Мария Егоровна Ларионованы 60 саастаах үбүлүөйдээх күҥҥүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Туох баар үчүгэйи, сырдыгы, сылааһы баҕарабыт. Мээх Хаҥалас Чүүйэтиттэн аймахтарыҥ диэбиттэр. Уонна маны курдук хаартыска ыыппыттар баһаалыста көрдөрүөххэ. Наһаа үчүгэй. Онон истиҥ аһаа эҕэрдэбитин эмиэ бу бүгүҥҥү үөрүүлээх, төрөөбүт күннээх дьоҥҥо сэргэҕэ эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Доруобай, чөл туруктаах сылдьын, онтон кырдьык даҕаны киһи төрөөбүт күнүгэр бу курдук ардахтаах күн үүннэҕинэ уйгулаах, быйаҥнаах олохтоох буолаҕын диэннэр этэллэр. Онон күндү көрөөччүлэрбит бүгүн бу ардаҕынан күндүлээн, этэргэ диэри тыалынан сипсиэрэн олус үчүгэй күн үүннэ. Онон саҥа күнү олус үчүгэйдик аанын аста диэммит этиэххэ баҕарыллар. Онтон бу сайын Дьокуускай куоракка Азия оҕолоро спортивнай оонньуулар тэриллээри тураллар. Сүрдээх бэлэмнэнии үлэтэ күүскэ бара турар диэн этиэххэ наада. Уонна араас дойдуттан араас омук бастыҥ спортсмен оҕолорун көрсөргө биһиги бэлэммит диэххэ сөп. Азия оҕолорун көрсө Сахабыт сирин киин куоратыгар үгүс үлэлэр ыытыллаллар. Дьокуускай паарката өрөмүөҥҥэ сабыллан турар. Хаһан арылларый? Итиэннэ тугун оҥороллорун биһиги миэстэтигэр тиийэн туоһуластыбыт Дьулус Иванов матырыйаалыгар көрүөххэ. Чаҕылхай күн анныгар сибиэһэй салгыҥҥа таласпыт дьиэ кэргэн оҕолорун кытта пааркаҕа салгын сии ким күүлэйдии сыл эргиччи кэлэр эбит буоллахтарына, Билигин кылгас кэмҥэ ол тохтоон турар. Пааркаҕа киирэр тимир улахан аан сабыллан турар, бэл сахсырга да көппөтүн диэн аһаҕас халлаан анныгар ааҥҥа хара был олорор. Бу биллэн турар өрөмүөн кэмигэр дьон мэһэйдээбэтин туһугар. Манна үлэ күөстүү оргуйар. Улахан кыамталаах техника арааһа, тохтоло суох тыһыллар. Оҥоһуллуохтаах суолу балайда дириҥник хаһаллар, төптөрү-таары ол бараас матырыйаалы аҕалаллар. Бүгүҥҥү күннээххэ үс хайысханнан үлэ бара турар. Асфальт, 13 тыһыынчаттан тахха квадратный метр. Входной группабыт оҥоһуллуохтаах уонна малые архитектурные формы, скамейкалар, урналар, соответственно, үс подрядчик бар. Ону таһынан сопроводительные үлэлэр бара тураллар по электромонтажное үлэ, видеонаблюдение барыта ну бүгүн күннээххэ параллельно бара турар. Асфальпыт үлэтэ подготовительная чааһа бара турар билигин хаамыы ыарахана диэххэ. Биллэн турар, элбэх киһи тоҕуоруһар, мустар сирэ үчүгэй көрүүгэ-истиигэ өрөмүөҥҥэ саҥардыыга наадыйар. Дьокуускай куорат култуура уонна сынньалаҥ киин пааркатын кэҥэтии чэрчитинэн спортивнай чэбдигирдэр комплекс бырайыак бэлэмнэммит. Инникитин олоххо киириэхтээх. Күндү көрөөччүлэрбит, Дьокуускай куорат бу оҥорууга, хаҥардан оҥорууга чинчийии ыыттылар. Ол курдук Дьокуускай куорат олохтоохторун баҕаларынан оҥоһуллар. Ол курдук бастакы миэстэҕэ сүрбэ киин бырыһыаны ылар благоустройство, ол аата бу паркабыт ыраас, хаартан, итиэннэ сэбирдэхтэн ыраастааһын буолар. Иккис миэстэҕэ, үһүс миэстэ уоннуу бырыһыан, бу олохтоохтор баҕалара иккис миэстэнэн буолар. Дьиэ кэргэнинэн сынньанарга оҕо оонньуур балаһаакката, онтон үсүһүнэн Биллэн турар, киэһэтин уонна сарсыардатын үлэлиир аттракционнар буолаллар. Ол курдук пааркаҕа уопсастыбаннай сирдэр саҥардыллыахтара уонна саҥа объектар баар буолуохтара, саҥа спортивнай балаһааккалар, фудкорттар, кафелар, оҕо оонньуур балаһааккалара, ыччат скейт-парката тутуллуохтара. Возьми вот этот камень, чуть-чуть его смести налево. А? Вот первый камень, на котором веревка. Веревку вот это первый, да? Да. Санга, беги! Күн доҕоттор, Дьокуускай куорат паарката билиҥҥи туругунан бу курдук. Биллэн турар өрөмүөн, туох даҕаны манна били киһи сылдьарыгар аналлаах сир суох. Эрээрэн проегын бу көрөбүт. Маннык курдук оҥоһуллуоҕа, биллэн турар астык уонна аныгылыы тэтимнээх олохпутугар эппиэттиир гына оҥоһуллубута киһи хараҕар уонна киһини уопсайынан үөрдэр. Бу барыта бэс ыйын бастакы күнүгэр үлэҕэ киириэ, паарка аанын тэлэччи арыйыаҕа Дьокуускай куорат олохтоохторугар уонна ыалдьыттарыгар анаан. Бүгүҥҥү күҥҥэ аҕыс подрядчик параллельно үлэтин ыыта сылдьар. Ону таһынан бу аныгыскы неделяҕа өссө икки подрядчик киириэхтээх. Бэлэмнэнии кытаанах, успейдыахпыт диэн эрэнэбит. Барытатын подрядчиктартан тутулуктаах. Паарка куорат олохтоохторо уонна ыалдьыттара сынньанар бэлиэ сирдэринэн буолар, онон эргэрэ быһыытыйбыт паарка саҥардыллан уопсастыбаннай миэстэлэри тупсарыы аныгы ирдэбилгэ сөп түбэһиэхтээх. Өрөмүөн хас да түһүмэҕинэн ыытыллар. Өссө биир сүрүн миэстэни этно дэриэбинэ ылар. Саха сирин Дьокуускай куорат историятын үөрэтэр, кэпсиир паарка тэриллиэҕэ. Дьулус Иванов, Андрей Лазарев, Василий Ильин, Саҥа күн, Дьокуускай. Сандал сааһа көрсө Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр хампаанньа күрэхтэри биллэрэр. Ол курдук, оскуола иннинээҕи саастаах оҕолорго анаан хоһооннор, биһик ырыаларыгар уонна музыкальнай клиптарга күрэхтэр. Сааһыттан тутулуга суох ким баҕарар кыттыан сөп. Күрэхтэр балаһыанньаларын НВК Саха сайтыгар киирэн сиһилии билсиҥ. Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр компания Сандал сааһы көрсө, дьэ маннык курдук наһаа үчүгэй хамсааһыны оҥорор, хайаан даҕаны кыттыҥ, бэйэҕит айар үлэҕитин өрөспүүбүлүкэҕэ билиһиннэриҥ диэн ыҥырабыт. Ол курдук күрэхтэр балаһыанньаларын НВК Саха сайтыгар киирэн уонна 8964 402 402 100 бассаап нүмеринэн сиһилии билсиэххитин сөп. Онотон үлэлэргитин ыам ыйын сүүрбэ күнүгэр диэри ыытыаххытын наада. Олох аҕыйах кэм хаалла кытаатыҥ, барытын олох ситиһиҥ. НВК 2022 собачка mail.ru диэн аадырыска ыытаҕыт. Онон күндү көрөөччүлэрбит ото быйыл дойдубутугар дьиэ кэргэн сыла Антон Сахабыт Республикатыгар оҕо саас сылынан биллэриллибитинэн биһиги ханаалбыт бу курдук оскуолаҕа киириэн иннинээҕи оҕолорго анаан олус үчүгэй күрэҕи тэрийэр. Онон кытаатын төрөппүттэр кыттын бу күрэххэ ыам ыйын сүрбэ күнүгэр диэри бэйэҕит үлэлэргитин, килииптэргитин, ырыаларгытын ыытын. Үтүө сырданнан Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт студияҕа Лилия Уваровская үлэлиибин. Үлэлээбэт пенсионердарга пенсияларын сылга иккитэ хаттаан аҕыахтарын сөп. Тустаах уларыйыыны 2025 сылтан олоххо киириэҕэ. Маныаха Конституцияҕа сурулларынан инфляцияны учуоттаан индексация сылга биирдэ ыытыллыахтаах. Олорон бырабыылыстыба хаттаан ааҕар бырааптаах диэн иһитиннэрэллэр. Билиҥҥи туругунан страховой пенсияҕа пенсионнай төлөбүр 77 бырыһыана киирсэн, ортотунан сүүрбэккэ аҥаар тыһыынчаҕа тэҥнэһэр. Онтон Үлэ министиэристибэтэ Арассыыйа үрдүнэн тиийинэн олоруу алын кээмэй үрдүүрүн туһунан иһитиннэрдэ. 2025 сылга алын кээмэй 17 7 33 солкуобайга диэри улаатыа. Тустаах докумуону нормативнай правовой акталар сайтарыгар таһаардылар. Ол курдук дьарыктаах нэһилиэнньэҕэ 19 тыһыынча 3 мөһөөх 29 солкуобай, пенсионердарга 15 тыһыынча 2 мөһөөх бөһөн, оҕолорго 17 тыһыынча 2 мөһөөх 5 солкуобай буолуоҕа. Бэлиэтиир буоллахха, тустаах үрдээһин быйылгы көрдөрүүттэн 14 сылай аҕыс бырыһыанынан улаатыа. Саха сирин үрдүнэн анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын биир кэлимсэ күнэ диэн аахсыйа ыытыллынна. Бу аахсыйаҕа Бүлүү улууһа кыттан дьаарбаҥка тэрийдэ. Сыһыаннаах дьон манна кэлэн үлэ миэстэтин туоһуластылар, үлэҕэ киирии иһин сүбэ ыллылар, психологическай көмөнү туһаннылар. Тэрээһини Бүлүү улууһун үлэлээх буолуу киинэ уонна дойду көмүскээччилэрэ судаарыстыбаннай пуонда Бүлүүтээҕи филиала тэрийэн ыытта. Бүгүҥҥү акциябытыгар көхтөөхтүк кэлэн кытыннылар. Анал байыаннай операцияҕа сылдьар дьиэ кэргэттэр чилиэттэрэ кэлэн бэйэлэрин ыйытыыларын, боппуруостарын манна пенсионный фонд кытта, социальная защита специалистарын кытта үлэлэһэннэр, ыйыталаһаннар бэйэлэрин хоруйдарын ыллылар диэххэ сөп. Ордук ханнык социальнай выплаталары, льготалары, пособиялары туһаныахтарын сөбүн ыйыттылар. Олоххун төрдүттэн уларыт. Итинник ааттаах акция тэрээһини Дьокуускай куоракка Федор Попов аатынан уулуссаҕа Хаттыай атыы-эргиэн киинин аттыгар ыыттылар. Онно аһыы утахха Умньанан, ускул-тэскил сылдьыбыт дьоҥҥо көмөлөстүлэр, ол курдук сүппүт докумуоннарын оҥорон биэрдилэр, эмчиттэр анализ ылан доруобуйаларын көрдүлэр. Үлэҕэ киирэллэригэр сүбэ-ама буоллулар, ону тэҥэ анал байыаннай дьайыыга барыан баҕалаахтары эмиэ суруйдулар. Биир киһи атаҕынан улаханнык ыалдьан олох хаампат буолбута. Гангрена буоллум диэтэ, ону мин скорай көмө ыҥыран Здоровье министерствотын кытта үлэлэһэммин билин кини балыыһаҕа иттилэр. Бу манна тутатына бу үлэлиир сирбититтэн. Уонна 13 киһиттэн бу сэллик ыарыыта куһаҕан ыарыыга уонна наркология өттүнэн эмиэ итиннэ быраастар эмиэ үлэлэрин үлэлии олороллор. Онон уже холобура ити сэллик өттүнэн эмиэ фтизиатрияҕа биир киһини киллэрдибит. Россия мин историям түмэл аһаҕас аан күннэрин ыытыа. Тустаах тэрээһин ыам ыйын уон ахсыс күнүгэр буолуоҕа. Бу күн түмэл быыстапкаларыгар босхо сылдьыахха сөп. Түмэл күнүгэр анаммыт тэрээһин туһунан сиһилии музей сайтыттан билсиэххитин сөп. Бу чаастааҕы сонуммут итинник этэҥҥэ буолун көрсөххө диэри. Тыҥа диэн хас биирдии киһиэхэ сүрдээх тоҕоостоох уорган уонна киһи төһөннөн ыраас салгыҥҥа сылдьар даҕаны, үчүгэйдик тыынар даҕаны уһуннук олорор диэн биһиэхэ урутуруккаттан этэллэр. Бүгүн аан дойдуга пульмонолог быраас күнэ билиэтинэр бу иитинэн биһиги бүгүн ыалдьыттаахпыт. Ол курдук Саха Өрөспүүбүлүкэтин клиническэй балыыһатын үрдүк категориялаах пульмонолог бырааһа Саха Республикатын үтүөлээх бырааһа, Саха Республикатын доруобуйатын харыстабылын туйгуна Татьяна Викторовна Барашкова ыалдьыттыыр үтүө сырдын. Үтүө сырдын. Үтүө сырдын Татьяна Викторовна идэлээх бырааһынньыккытынан итии истиҥ буолуохтун. Онтон дьэ тус бэйэн бу идэҕэ хайдах кэлбиккиний, тоҕо бу идэни талбыккыный? Оттон мин бу Дьокуускайдааҕы медицинскэй институту бүтэрэн бараммын икки тыһыынча сыллаахха интернатура уонна ординатура кэнниттэн пульмонологияҕа үлэлии киирбитим, пульмонолог бырааһынан. Ол кэнниттэн 2010 сыллаахха Иркутскайдааҕы мединститут пульмонология уонна аллергология кафедратыгар профессиональная переподготовка диэн ааспытым. Ну, пульмонолог идэни баһылыыр кырагдахпыт оннук баҕа санаам диэн суох этэ, просто миэстэ көстүбүтүгэр пульмонология киирэн хааллаҕым дии. Онно күн бүгүнүгэр диэри төлөлүү сылдьабын. Идэҕин сөбүлүүгүн? Идэбин олус сөбүлүүбүн. Наһаа үчүгэй дии. Дьэ, бу пульмонолог быраас тыҥаны эмтиирин бары даҕаны билэбит. Уоннаттан тыҥа диэн хас биирдии киһиэхэ наһаа наадалаах орган буолар. Уонна тыҥа ыарыыта хомойуох иһин оттон наһаа элбэх киһини охсор. Бу биһиги республикабытыгар статистика хайдаҕый күн бүгүн? Ото тыҥа ыарыытыттан бу Россия дөрдүнэн аан дойду үрдүнэн өлүү диэн смертность диэн сөп. Төрдүс миэстэҕэ турар. Ол эбэтэр бастакы миэстэҕэ сүрэх ыарыыта, тымыр ыарыыта буоллаҕына онкология, рак, ол кэнниттэн ити внешние причины травмы кэнниттэн тыҥа ыарыыта ол иһигэр оттон пневмонияттан өлүү олус улахан. Аты биллэн турар бу манна ылларар олус диэн судургу буоллаҕа дии киһи доруобуйатын көрүммэтэ даҕаны бу тыҥа ыарыытынан ылларыан сөп, ыалдьыан сөп. Маныаха сүрүн бу төрүөтэ тугуй? Холобура тыҥа тыҥа ыарыытынан ылларар. Ото тыҥа ыарыыта олус элбэх хроническай холобура ыарыылаах дьоннордо Бастатан туран, оттон биһи бу тулалыыр эйгэбит, салгыммыт кирдээҕэ да охсор, ону таһынан хас биирдии киһи холобура бэйэтин доруобуйатын көрүммэт, табахтыыр, куһаҕан дьаллыкка ыларар буоллаҕына, ол эмиэ биричиинэ буолуон сөп. Ону таһынан бу вируснай инфекция кэнники наһаа элбээтэ. Вируснай инфекция кэнниттэн ити осложнение охсуу биэрэр уопсайынан организмҥа барытыгар, ону таһынан пневмония эмиэ онно үөскүүр буоллаҕа дии. Ну, пневмония причината олус элбэх, ол инфекция, бактерия эрэ буолбатах. Холобура, системнай ыарыы, аутоиммуннай ыарыылар эмиэ пневмонияны хайыахтарын сөп, ыйдьыахтарын сөп дьоннор да. Ону таһынан онкология, рак ыарыы, метастаз олус элбэх буолла бу кэнники сылларга. Биһи бэйэбит отделениебытынан кэтээн көрдөххө оннук. Онтон дьэ тыҥа ыарыытын эмтиир төһө уустугуй? Мин билэрбинэн бу биир саамай уустук орган быһалаах дии эмтииргэ. Ыарахан, тоҕо этэргин тыҥа буллаҕына, холобура, атын ыарыы, атын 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 да ыарынан ыарыйдаҕына тыҥаны иһин биир хаарыйар. Холобура, сүрэх ыарыһах дьоннор, хроническая сердечная недостаточность диэн ыарыылаах дьоннор иһин биир тыҥаларынан по малому кругу нагрузка бардаҕына, оттон тыҥалара иһин биир онно хаарыллар. Ол иһин биһи холобура пульмонологтар бэйэбит эрэ буолбакка ыкса атын специалистары кытта эмиэ тэҥҥэ үлэлэһэбит. Холобура хирургия да буоллун да, абсцесс, МПМ диэн тыҥаҕа ириҥэ үөскүүр холобура да, туберкулез да буоллун, фтизиатрдары кытта олох ыкса үлэлэһэбит биһиги. Ону таһынан кардиологтары, ревматологтары кытта эмиэ олох кэккэ үлэлэһэбит. Оттон бу ыарыыга ылларбат туһуттан хайдах бэйэбитин харыстаныахтаахпытый, профилактика ыйын курдук тугу эмит иһэ, эмтэнэ сылдьыахха наада дуу? Оннук холобура хас биирдии киһи тус бэйэтин доруобуйатын иһин биир көрүнэр буоллаҕа дии уһуннук олоруон уһун тоҕуон сааһыгар диэри олоруон баҕарар ол иһин эдэр эрдэхтэн иһин биир бэйэҥ уопсай туруккун көрүнэ сылдьыаххын наада ону таһынан куһаҕан дьаллыккаларымыахха наада уонна ити прививкаларга вакцинацияҕа олох улахан оруолу диспансеризацияҕа сүрүн олууру биэриэххэ наада. Холобура, сыл аайы флюорография түһэн, грипп утары, пневмококковай инфекция утары вакциналаан, ити аҕа саастаах дьоннорбутугар хроническай ханнык баҕар хроническай ыарыылаах дьоннор 6-6-5-тэн үөһэ дьоннор пневмококковай инфекция прививканы обязательно ылыахтаахтар. Грипп утары сыл аайы биһи ылыахтаахпыт биһи бары ылабыт. Онтон дьэ эн бу эйгэҕэ үлэлээбитиҥ иһин балай да буолла быһыылаах дьэ. Уонна бу кэм устатыгар оттон бэйэҥ хараххынан бу дьону кытта кэпсэтэн алтыһан даҕаны көрөрүҥ буолуо. Тыҥа ыарыытыгар ылларааччы ахсаана сыллата эбиллэр дуу көҕүрүүр дуу? Ото биһи бэйэбит отделениебытынан көрдөхпүтүнэ эбиллэн иһэр. Холобура, биһи отделениебытынан сылга 35 койка үлэлиир биһи отделениебытыгар. Холобура, урут сылга 1100 тыһыынча киһи ааһар буоллаҕына, билигин уже бу кэнники бу сүүрбэ сылга, например, 1470 киһи ааспыта холобура. Ол иһигэр улахан бырыһыана, 70 бырыһыана үксэ пневмониянан, тымныйынан ыйдьан киирэллэр. Сөп, это Татьяна Викторовна бүгүҥҥү идэлээх күҥҥүтүнэн биир идэлээхтэргэр эҕэрдэҕин тиэрдиэххин сөп түгэнинэн туһанан. Күндү коллегаларбын, пульмонолог быраастары, Саха Республикатын быраастарын барыларын бутун бырааһынньыкпытынан итиитик истиҥник эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. Тонна баҕарыам этэ эһиэхэ тус бэйэҕитигэр доруобуйаны, дьиэ кэргэҥҥитигэр эйэлээх буолуҥ, иллээх буолуҥ. Ону таһынан сыралаах үлэҕит сыаналана турдун, элбэх үрдүк ситиһиилэри баҕарабын. Татьяна Викторовна, махтал буолуохтун уонна сүтүгүл идэлээх бырааһынньыккынан ис-сүрэхтэн эҕэрдэлиибит. Махтанабын. Күндү көрөөччүлэрбит, онон доруобуйабытын харыстана сылдьыаҕыҥ, бэйэбитин чөл олоххо киллэрэммит, хамсанан, онтон биллэн турар сибиэһэй салгыҥҥа сылдьан дьаарбайан, доруобуйабытын көрүнэ, тупсара туруоҕуҥ. Сөп. Бу күн биһиги олус диэн элбэх сюжеттары көрүөхпүт. Ол курдук ыам ыйын 18 күнүгэр 1991 сыллаахха куйаар ситимигэр интернет нөҥүө Всемирная паутина веб диэн өйдөбүл баар буолбут. Ол аата судургутук эттэххэ куйаар ситимин нөҥүө киирэн көрөр сирэйдэр, аадырыстар туһааннаах ыйытыыларга хоруйдуур наадыйбыккын булар аадырыстар күннэрин бэлиэтииллэр. Бу бэлиэ күнү дьон аймах билиэтээбитэ быйыл 33 сыла буолбут. Дьэ, бу туһунан биһиги биир идэлээхпит Сардана Худогизова материал бэлэмнээтэ. Ааспыт үйэ биир саамай суолталаах арыйыытынан интернет, куйаар ситимэ буолар. Социальнай ситимнэр, электроннай почта, сонуннар, киинэлэр, онтон да атын аныгы кэм киһитин олоҕун сорҕото буолаллар. Биллэн турар, олохпут аа-дьуо сайдар. Интернет баар буолан иннинэ сибээһи почтанан уонна төлөпүөнүнэн олохтууллара. 1910 сыллаахха учуонайдар аан дойду туһунан билии барыта биир сиргэ түмүллүөн баҕаран, Билии куората диэн бырайыакка хаһыаты уонна ойуулары барыта 15 мөлүйүөн файлы мунньубуттар. Мантан ким баҕарар наадыйарын булар, туһанар кыахтаммыт. Хүрбэһис үйэ ортотугар компьютер диэн саҥа тэрил баар буолуоҕуттан учуонайдар туох баар иһитиннэрии барыта биир ситимҥэ киириэхтээҕин ситиспиттэрэ. Интернет киһи аймах өйүн-санаатын, олоҕун-дьаһаҕын биллэ уларытта. Куйаар ситимин нөҥүө аан дойду хайа баҕар муннугуттан дьон бэйэ-бэйэтин кытта туох да хааччаҕа суох сибээстэһэр, кэпсэтэр кыахтаах. Ону ааһан интернет көмөтүнэн дьиэттэн тахсыбакка эрэ үлэлиэххэ, күн талбыккын атыылаһыахха, хайа баҕарар хабааннаах иһитиннэриини булуохха, төлөбүр ыытыахха онтон да элбэҕи ситиһиэххэ сөп. Куйаар ситимин көмөтүнэн бэл дьон олоҕун уларытыан сөп. Онуоха куйаар ситимин хабар сибээс эрэ баар буолара ирдэнэр. Интернет аныгы кэм киһитин олоҕун биллэ чэпчэтэр, судургутар, элбэх үтүөлээх, ону тэҥэ буортулаах да буолуон сөп. Отуттан тахса сыллаах кэм устата үлэлээбит куйаар ситимин туһунан дьон араас санаалаах. Куйаар ситиминэн туһанабын күн аайы. Олохпор даҕаны, үлэбэр даҕаны уонна туһалаах дьаһаныыбын. Онтон куһаҕан да өрүттээх, ону ол гранин хайа тахсыа хоктанаады дьаһаныыбын. Оо, баһаам ба, элбэхтик туттабын. Үлэбинэн даҕаны, суох бар даҕаны. Олохпутугар барыта интернетинэн. Онтон туһата дьигинэн элбэх. Онтон ити оҕо хаҥатыгар ити YouTube иин көрөллөрө, конечно, куһаҕан былаадьы гынан баран иһин биир олоҕу кытта тэҥҥэ хайдар болохпутча. Ол иһин туһалаах. Иһин туһанабын. Холобура? Күнү быһа интернет, WhatsApp. Холобура, госуслуга буттаан аҥаардас биолог без этого никак. Информацияны бартын тонлаган. Ча онну курдук элбэх. Антон социальный сеть иин болон үлэбэр иин надо. Үлэбитигэр биир основной инструмент буолар холобура. Мин интернетинэн наһылҕаннык туһамааппын диини. Но биирдэмит олоххо наадалаах балааччы. Билигин туох баар сонуннары даҕаны, туох бу дойдуга буола турар быһылааны барытын интернет нөҥүө көрө олоробут дии. Онтон хас бээтинсэ аайы биһиги биэриэбитигэр ааҕыы абылаҥа рубрика бар буолааччы. Онтон бу рубрикаҕа биһиги дьону-сэргэни ааҕыыга угуйан, бу курдук олус туһалаах рубриканы таһаарабыт. Маныаха Иннокентий Дмитриевич Панаев аатынан Хатастааҕы библиотека эрэллээх ааҕааччыта, Хатас сэлиэнньэтин Тускул култуура киинин түмсүүлэрин салайааччыта Наталья Руфова саха, саха норуотун народнай суруйааччытын Дмитрий Федосеевич Наумов кинигэлэрин сүбэлиир, амалыыр салгыы кэлэр материалга көрүөҕүм. Үтүө сарсыарданан күндү ааҕары сөбүлээччилэр. Мин бүгүн эһиэхэ бу ааҕарга, толкуйдуурга, санааны сааһылыырга үөрэтэр бу норуот саха норуотун народнай суруйааччыта, драматург, Алампа аатынан бириэмийэ лауреата Дмитрий Федосеевич Наумов кинигэлэрин ааҕыҥ диэн сүбэлиэм этэ. Дмитрий Федосеевич Наумов оттон бу суруйуу эйгэтигэр, тыл-өс эйгэтигэр 50 сааһын ааһан баран үктэммит, эмиэ то олоххо дьикти көрүүлэрдээх, олоххо бэйэтэ эмиэ тардыһыылаах, дьулуһуулаах, элбэх тургутууну ааспыт киһи. Кини холобура өр кэмнэргэ салайар бу салайар дьон салайар уоргаҥҥа салайар үлэҕэ сылдьыбыт эбит буоллаҕына бу суруйар эйгэҕэ киирэн баран ордук табыллан табан уоннаттан киһи өйүгэр санаатыгар тиийэр гинэ тыа дьонун олоҕун тыа сиригэр олорор дьон-сэргэ туһунан сүрдээх үчүгэйдик суруйар. Оттон биһи сахалар үгүс дьон, дьон оттон биллэн турар тыаттан төрүттээхпит, тыаҕа дьоннордоохпут, тыаҕа олоробут, тыаттан кэлбиппит диэбит курдук буоллаҕа дии. Инньэ гынан биһиги кини бу хас биирдии кэпсээнигэр хас биирдии нэһилиэк бу манна хуруллубут, манна ойууламмыт дьоннору ээ бу кини кини туһунан дии диэн диэххэ дылы саҥа аллайыахха диэри олох сүрдээх үчүгэйдик табан тылы бу сүрдээх үчүгэйдик туһанар дириҥник туһанар суруйааччы буолар. Дмитрий Федосеевич суруйааччы буоларын таһынан драматург, онон оттон кини айымньылара Саха театрыгар биэс репертуарнай Саха театрын репертуарыгар сылдьар улахан айымньылардаах. Онтон бу былырыын 75 сааһын туоларыгар икки улахан кинигэни таһаарбыта. Ол онтон биирэ бу 30 кэпсээн диэн бу суруйбутун тухары суруйбут кэпсээннэриттэн талыллыбыт, табыллыбыт кини кэпсээннэрэ киирбит бу кинигэтин аахпыт киһи. Бу холобура бу кинигэҕэ кини бу суруйарын саҕалааһыныгар даҕаны күн бүгүн даҕаны уһуруйбут кэпсээннэрэ манна бу талыллан киирбит буоланнар тыл-өс бу өрөгөйө саха дьонун санаата сааһыламмыта барыта манна баар. Онон Дмитрий Федосеевич Наумов, Дмитрий Наумов айымньыларын ааҕаргытыгар ыҥырабын. Аныгы кэмҥэ чааскыларга, араас таҥастарга бэйэ уруһуйун хаалларар бэйэтэ бэйэтинэн муода буолла диэн этиэххэ сөп. Онуттан салгыы кэлэр материалга иһиккэ, таҥаска, суумкаҕа хайдах бэйэбит уруһуйбутун хааларарбытын көрүөххэ диэн биһиги биир идэлээхпит Ньукулай Сүөдэрэп ыҥырар. Ойуулуур дьүһүннүүр ускуустубаны кытта дьон бары кыра сааһыттан ыкса ситимнээх. Айылҕа кэрэтин, дьыл кэмин уратытын, онтон да атыны кумааҕыга эрэ булбакка ханна баҕар уруһуйдуохтарын сөп. Билиҥҥи оҕолор кэтиллэр таҥаһы-сабы, иһити, күннээҕи олоххо туттар тэриллэри араас дьэрэкээн ойууларынан өҥнөрүнэн киэргэтэллэр. Кырачаан барыта уруһуйдуур, бу баар биир сүрүн өйүгэр-санаатыгар туох баарын үллэстэр ньымата. Онуоха төрөппүттэр сөптөөх условия тэрийэллэрэ ирдэнэр. Харандааһын постоянно көрө сылдьаҥҥыт точилкалаан, да уһуктаан, тугун уруһуйдарын үчүгэй баҕайытык оҕону хайҕаан, бу оҕо тугу эрэ уруһуйдаата, ол ата кини ис эйгэтин уруһуйдан таһаарар. Бу ис эйгэтин кини кыайан кэпсии үөрэммэтэх буоллаҕа дии. Ис эйгэтин уруһуйдаан таһаардаҕына кини дьэ онтон астынар уонна онтугата хартыына буолан таххар. Онтугутун наһаа чудук рамкалааҥҥыт, шөбатык ыйааҥҥыт, кимиэхэ эрэ ватсабынан ыытаҥҥыт, бу оҕоҕо хайҕал биэрдэххитинэ, оҕо уруһуйдуур дьоҕура баҕарыыта элбээн тахсар. Уруһуйун эрэ буолбакка төрөппүт оҕо ханнык баҕарар кыра да буоллар ситиһиитин мэлдьи хайҕыы сылдьыахтаах диэн идэлээх дьон үллэстэр. Билигин эһиги иннигитигэр Айлика эко-суумкатын уруһуйдуоҕа. Бастаан Айлика эко-суумканы уруһуйдуурга хайдах гынабытый? Биһиги бастаан бумааганы уурабыт. Олата туохпутугар эко-суумкабытыгар анныгар краска түспэтин диэммит кумааҕы уктубут. Манна Айлика тугу уруһуйдуоххун баҕараҕыный? Сардаана. Сардаана. Сардаанаҕын уруһуйдаан киирэн бараҕын сөп? Айлика суумкаҕа уруһуйун саҕалыан иннинэ ортотун булар уонна баҕарбытын ойуулаан саҕалыыр. Билигин бу Айсен туохха уруһуйдуугун Айсен? Мин футболкаҕа уруһуйдуубун. Футболка уруһуйдуур. Кини булаана бүгүн трафаретынан тохтуубут. Туттабыт. Ол ата бу бастаан биһи хайаабыппытый кумааҕыга уруһуйдаабыппыт уонна кырыйан бараммыт үрдүнэн билигин краска түһэриэхпит да. Бэлэмҥин да Айсен? Бэлэммин. Маҥан өҥнөөх таҥаска уруһуйдуур быдан ордук. Манна эмиэ гуашынан оҕо баҕарбытын уруһуйдуон сөп. Айсен үлэтин түмүктээтэҕинэ кырааска кууруохтаах, ол кэнниттэн үрдүтүгэр таҥас нөҥүө өтүүктэнэр. Оччоҕуна кырааска сууйуллубат, өр сылдьар. Уонна билигин Айсаана тэрилкэҕэ уруһуй түһэрэн көрдөрүөҕэ. Киниэхэ бу үлэҕэ куоппуйалыыр кумааҕы наада буолар. Айсаана булана бэйэтэ куобахтары уруһуйдаабыта. Бүгүн мин куобахтары уруһуйдуубун диэн. Ол куобахтарын билигин манна түһэрэн ылыахпыт. Кэрэ. Маны эмиэ туттарыахха да, скууннан. Туттарыахха. Айсаана куобахтарын тэлилкэҕэ түһэрэр, кырааскалыыр уонна эмиэ хатарар. Хаппытын кэннэ анал лааҕынан сотор, оччоҕо бу иһит ойуута үйэлээх буолар. Бу курдук олус кылгас кэм иһигэр араас малга оҕолор бэйэлэрин уруһуйдарын хааллардылар. Айлика бу киэргэппит суумкатын ийэтигэр бэлэхтиир. Айсен сайын дэриэбинэҕэ бу футболкатын кэппитинэн сүүрүөҕэ, көрүлүөҕэ. Оттон Айсана иһитин дьиэтигэр саамай үрдүк миэстэҕэ киэргэл гынан ууруоҕа. Николай Федоров, Андрей Лазарев, Саҥа күн, Дьокуускай. Биһигинниин тэҥҥэ сайдыс! Аты күндү күләчләрбит 2018 сыллаахтан Саха Республикатын Ил Дархана Айсен Сергеевич Николаев бу ыам ыйын сүрбэ иккис күнүн сайылык күнүнэн биллэрбитэ. Маныаха бу күнү көрсө олус кэрэхсэбиллээх тэрээһин буолаары турар быһасарда биһиги ол туһунан кэпсэтиэхпит. Биһиэхэ куорат таһынааҕы бөһүөлэктэр тыа хаһаайыстыбатын атыы, эргиэн, туризм уонна урбаан сайдыыларыгар Дьокуускай куорат баһылыгын солбуйааччыта Владимир Аржаков ыалдьыттыыр. Үтүө Владимир Владимирович үтүө сырдынан булуктун. Дьэ, тус бэйэҕэр оттон сайылык диэн туох суолталааҕый, хараххар туох ойууланан кэлэрий? Сайылык диэн тылы иһиттэххинэ. Оттон бука диэн биһиги көлүөнэ бу сайылык диэн оттон билэр уонна бэйэбит билбит көрбүт оҕолор буолабыт. Хомойуох иһин билиҥҥи биһиги оҕолорбут ити туохтан биһиги төрүт үгэспититтэн кыратык тэйэн билбэттэр. Онуттан бу куорат дьонугар эргэтигэр биһиги оҕолорбутугар биллэн турар иитэр үөрэтэр ыһыллаах хоруктаах бу тэрээһини оҥоробут. Онуттан биллэн турар сайылыкка көһүү диэн бу ураты сиэр-туом, оннуттан сайылыкка үгүс оҕо сылдьыбыта. Ол курдук кииһитэ, оннуттан айылҕаны кытары алтыһыы, ынахтар, сүөһүлэр, ньирэйдэр О саас көмүс күннэрэ. Оннук киһи хами үтүөрэ түгэннэри санатар. Оннук буоллаҕа Олох харахпар итинник ойуулаабыккар көстөн кэллэ. Бутун бу сайылык күнүн көрсө бу буолбут тэрээһиннэр историяларын хырдатыахха бу 2018 сыллаахтан бигэргэтиллэн бэлиэтэнэр буолбут эбитти. Маныаха бу күнү көрсө хайдах быһыылаах тэрээһиннэр буолааччыларый? Бэһиил Дархаммыт Айсен Сергеевич аҕа баһылык буолаатыттан бу тэрээһини ыамыйын хүрбэк күнүгэр анаабыта. Ол курдук Ньукуолун күнүгэр Оттон биһиэхэ урук-уруккаттан хахамугар бу Ньукуолун диэн улахан бырааһынньык. Биһиги хаҥа халбыт хаҥаланар. Онон те бу үгэһи бүтүн хаха иһэрин үрдүнэн билигин күүскэ бэлиэтэнэр. Биһи Дьокуускай куораппыт буллаҕына бу өбүгэбит өбүгэлэрбит үгэстэрин умнубат кылтан хоруктан бу былырыыҥҥыттан бу тэрээһини тэрийэбит. Былырыын Орджоникидзе болуоссатыгар быйыл именно же миэстэ туларыйбата. Олус элбэх киһи сылдьыбыта. Онон туран былаанаттан быйыл арый тэрээһиммит кыратык эмиэ хайдар, уларыйар. Быйылгы уратыта буолар диэн бу сайылыкка көһүү сиэрэ-туома оҥоһуллар. Бу бэйэтэ ураты сир-туом. Ол буолуоҕа биир аҥар чаастан. Театрализованный. Аха, ону көрдөрүөхпүт. Оннуттан бу Дьокуускай куорат олохтоохторугар, ыччаттарыгар, оҕолоругар бу үчүгэй тэрээһин буолуохтаах, элбэх хайысханан буолуоҕа. Ол курдук саха мааны таҥаһа, саха төрүт оонньуулара, бу ити эппитим курдук сайылык туһунан онно түһүлгэнэн баар буолуоҕа. Уонна сайылык күнүн көрсө диэн бу культурная программата сиэр-туом оҥоһуута буолуоҕа. Оччоҕуна олох ассырдатын киэһээҥҥэ диэри. Ассырда, аха, 12-ттэн киэһэ алтаҕа дылы. Тый, манна оттон улуустартан элбэх дьон-сэргэ кэлэрэ, кэлэрэ күтүллэрэ буолуо дии. Антон биллэн турар дьон сэргэ өрөбүллэригэр чугастыы сытар улуустартан киириэхтэрэ букатын диэн ол өйдөнөр. Оннуттан уратыбыт диэн өссө быйыл былырыын даҕаны олус интэриэһинэй этэ оҕолорго ньирэйдэри аҕаламмыт хайааппыт аҕалбыппыт онно күөх от үрдүгэр ыппыттара ол ньирэйдэр. Ону дьэ биһи оҕолорбут онно тиийэннэр олус син Хөбүлээннэр бары тыытан контактнай тыыталлар да хаацкаҕа да түһэллэр. Онон бу төрөппүттэргэ эмиэ олус үчүгэй биллэн турар. Оннуттан быйыл өссө онтуйбутун кэҥэтэммит өссө элбэх кыылы контактнай зоопарка биһиэхэ көмөлөһүөхтээх онно. Онон туран туох олус интэриэһинэй буолуоҕа ити чааһыгар. Оннуттан биллэн турар саха мааны аһа-үөлэ кус эбэһэтин кус кус үргээһини күрэх буолуоҕа вот күөччэҕийин оҥорооһуна онон инник тэрээһиннэр буолуохтар онно Норуоту сомоҕолуур ураты тэрээһин диэн ааттыахха сөп дии маннык күнү. Уонна кырдьык биһиги бу кэнэҕэски ыччаттарбытыгар, оҕолорбутугар суолтата сүҥкэн улахан буллаҕа дии маннык саха норуотун култууратын билиһиннэрии, үгэстэри санатыы, өбүгэ этэн хаалларбыт суолларын батыһыы курдук этиэххэ сөп дии. Онон бу уопсанан инники норуот дьылҕатыгар маннык курдук тэрээһиннэр суолталарын эн хайдах өйдүүгүнүй тус бэйэҥ? Онтон бука диэн биһиги төрүт үгэстэрбитин олох умнуохтаахпыт, тылбытын сүтэриэхтаахпыт. Ону биллэн турар биһиги бу ис культурабыт, өбүгэлэрбит үгэстэрин эрэ нөҥүө биһиги ыччаттарбытын, оҕолорбутун иитэр айыннара кыахтаахпыт. Тылбытын хаалларар туһугар. Уонна түмүккэ тон дьоммутун сэргэбитин бу түгэнинэн туһанан күөх экран нөҥүө ыҥырыаҕын. Оннуттан аха биллэн турар бу хубуотаҕа аха биһиги туох официальный күнү иннинэ оҥоробут. Хүрбэ иккис чыһылыны кэтэспэккитин били дьоҥҥо түбэһиннэриммит. Онтон бука диэн 12 чааска Орджоникидзе булустар кэлэн бу тэрээһиҥҥэ кыттыыны ыларгытыгар ыҥырабыт. Доҕуйа сынньана. Махтал буолуохтун бүгүн кэлэн ыалдьыттаабыккар уонна тобу сайылык күнүн көрсө диэн ааттаах тэрээһини сиһилии сырдаппыккар үгүс саха дьоно көрөн оттон үөрэ-көтө бу тэрээһиҥҥэ барар эбиппит диэн быһаарыммыттара буолуо диэн эрэнэбит. Онон инникитин даҕаны бу да күнтэн ураты Дьокуускай куорат дьаһалтата өссө да элбэх маннык курдук хабааннаах тэрээһиннэри үчүгэйдик тэрийиҥ, дьону сомоҕолооҥ диэн эһиэхэ ыҥырыыбытын тиэрдэбит. Махтал буоллун. Махтал. Чатын биһиги бириэмэ көстүбүччэ эҕэрдэлэрбитин салгыы ааҕыккайыҥ. Күн күбэй ийэбитин, эбээбитин Евдокия Николаевнаны уонна аҕабытын, эһээбитин Василий Никитиһы ыал буолбуккут түөрт сылынан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт алмаас таас курдук кытаанах доруобуйаны, уһун дьоллоох олоҕу, эҕэрдэни кытта оҕолоруҥ, сиэннэриҥ уонна чугас дьонуҥ диэн суруйбуттар. Наһаа үчүгэй эҕэрдэ, биһиги хайаан да кыттыһабыт. Өссө биир ааҕыахха да? Өссө биир эҕэрдэни тунталан ылан ааһы бу бу кэллэ. Кэбээйи улууһун Кокуй нэһилиэгэр Кокуй орто оскуолатыгар пионерия сүүс сылын көрсө отрядтар речевкалара, ырыалара, хаамыылара, урукку кэмнээҕи оонньуулар, күрэхтэр сүһүөхтэринэн ыытыллаллар ыытылыннылар диэбиттэр. Эдэр кэнчээри ыччакка пионерия, пионерия тэрилтэ остуоруйатын, историятын айан оҥоһуллубут эбит. Бу курдук уонна хаартыска ыыппыттар, оттон биһиги маны сотору кэмнэн эмиэ көрдөрүөхпүт. Онон күндү көрөөччүлэр бүтэһиги сонуннаргытын, эҕэрдэргитин эмиэ бу биһиги биэриибитигэр WhatsApp нүөмэрбитигэр ыытаарын, суруйаарын, бириэмэ көһүннэҕинэ хайаатар даҕаны ааҕан тириэрдиэхпит. Биһигинниин бииргэ буолаарын. Кэрэни кэрэхсээҥ, үтүөнүк ситиҥ, сырдыгынан сыдьаайыҥ, кэлбит кэрэ күнүнэн саҕаламмыт саҥа сарсыарданан бука барыгытыгар үгүрү-сүгүрү итии-истиҥ төлөннөөх эҕэрдэ буолуохтун. Күндү көрөөччүлэрбитигэр Саха национальнай көрдөрөр-иһитинэр компаниятыгар үлэбит чааһа саҕаламмыта бэлиэр биир чаас ааста. Дьокуускай куоракка Хассыарда аҕыс час буолла. Күндү көрөөччүлэрбит өссө төгүл үтүө хассыардан буолуохтун бүгүн ыам ыйын 17 күнэ чөл күҥҥэ үктэннибит. Аан дойдуга пульмонолог быраас күнэ буолар. Биһиги бу ааспыт чааска наһаа үчүгэйдик тыҥа ыарыыларын тустарынан, уонна бу пульмонолог быраас идэтин туһунан кэпсэттибит. Уонна бу үүммүт чааска эмиэ быраастар кэлиэхтэрэ бэрт сотору кэминэн эмиэ хайаан даҕаны көтүппэккэ көрөөрүҥ, бэрт туһалаах сүбэлэри тиэрдэллэр. Уонна то биһиги Уонна өссө биэриэбит бүтэһигэр саҥа ырыаны сүрэхтиэхпит. Ол курдук хассын ыам ыйын 16 күнүгэр Сахабыт Өрөспүүбүлүкэтин үрдүнэн Ньургуһун күнүн бэлиэтиибит. Маныаха бу иитинэн олус үчүгэйдик бүгүн хассыардабытын ырыанан саҕалыахпыт уонна ырыанан уруйдуохпут. Саҥа саҥа ырыа дии Ньургуһуннар диэн олус үчүгэй ырыа. Саҥа ырыа урукку ырыаны саҥардан толоруу диэтэххэ сөп буолара буолуо. Көрөөрүҥ, сэргээриҥ, бары диэн бэккэ билэр ырыаҕыт буолуохтаах диэн сэрэйэн турабыт. Дьэ, бу хассыарда халлаан туруга хайдах эбитий салгыы билсиэххэ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн, бүгүн сарсыарда 6 чаас туругунан киин улуустарга 3-6 градус сылаас этэ, күнүһүн 8-10 градус сылаас буолуоҕа. Илинигэр улуустарыгар 7-12, күнүһүн 8-12 градус сылаас, соҕуруу улуустарга 1 градус тымныы, 1 градус сылаас, күнүһүн 4-7 градус сылаас, Бүлүү бөлөх улуустарыгар 1-2, күнүһүн 3-6, Өлүөнэ алын тардыытынан 1-3 күнүһүн 4-6 градус сылаас, арҕаа улуустарга 0 итиэннэ 2 градус сылаас, күнүһүн 2-7 градус сылаас, Халыма диир улуустарыгар 9 градус тымныы 4 градус сылаас, күнүһүн 7 градус тымныы 13 градус сылаас. Дьааҥы улуустарыгар 6 градус тымныы 5 градус сылаас, күнүһүн 1 градус тымныы 9 градус сылаас. Хотугулуу-арҕаа улуустарга 11-9, күнүһүн 7-5 градус тымныы. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 10 градус тымныы этэ, салгын баттааһына 731 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар арҕаа диэкиттэн хайысхалаах сөкүүндэҕэ 4-тэн 9 метрэҕэ диэри түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Тыал күүһүрэр кэмигэр бу көрдөрүү 15-18 метрэҕэ тэҥнэһиэҕэ. Күнүскү бириэмэҕэ Дьокуускай куоракка 8 итиэннэ 10 градус сылаас буолуо диэн күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэр сабаҕалыыллар. Рубль плюс. Мы, якутская микрофинансовая компания, за 8 лет работы оказали финансовую помощь 8160 клиентам. Мы предлагаем достойную альтернативу банковским кредитам. Рубль плюс. Ото саха дьоно бэйэ-бэйэлэрин хассыардата көрүстэхтэринэ биллэн турар дорооболоһоллор уонна туох сонун диэн ыыталлар. Маныаха биллэн турар билигин хассыарда бары уһуктан бараҥҥыт бу республикабыт үрдүнэн туох сонун баарын билиэххитин баҕараҕыт. Онон бу чааска республикабыт сонуннарын салгыы ыытабыт. Үтүө сырдыннан Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт студияҕа Лилия Уваровская үлэлиибин. Республика сиригэр-уотугар баһаартан сэрэхтээх буолуу сезона саҕаланна. Бүгүҥҥү күн туругунан ойуурга тыаҕа сэрэхтээхтик сылдьыы быраабылатын кэспит дьон утары 36 боротокуолу толордулар. Биир киһи ойуур уотун ыыппытын быһаардылар. Бу туһунан экология министиэристибэтин пресс-службата иһитиннэрэр. Ааспыт сылы кытта тэҥнээтэххэ инспектордар сэрэтии биэрэллэрэ хас эмэ бүк элбээбит. Онон ойуурга сылдьан уоту сэрэҕэ суох туттубуттар эппиэккэ тардыллаларын умнуман диэн экология министиэристибэтэ санатар. Куттала суох уонна хаачыстыбалаах суоллар национальнай бырайыак чэрчитинэн республика үрдүнэн 144 километр суолу үлэҕэ киллэриэхтэрэ. Билиҥҥи туругунан 162 километртэн тахса уһуннаах регион суолларыгар 21 судаарыстыбаннай хантараагы түһэристилэр. Быйылгы сылга Саха сиригэр суол өрөмүөнүгэр 8 миллиардтан тахса солкуобай тыырыллыбыта. Мэҥэ Хаҥалас улууһугар талааннаах оҕолору кытары үлэлэһэр координационнай киин идэҕэ туһаайар тэрээһиҥҥэ сүрүн болҕомтону уурар. Аллараа Бэстээх иккис нүөмэрдээх уонна Майа орто оскуолаларыгар Нерюнгриттан соҕуруулуу технологическай колледж преподавателлэрэ кэлэн үөрэх кыһатын туһунан сырдаттылар. Колледж сүрүннээн транспорт, техника хайысхатыгар уһуйар итиэннэ Саха сирин чоҕу хостуур, промышленноска сыһыаннаах бөдөҥ тэрилтэлэри кытары бииргэ үлэлэһэн, сөптөөх кадрдары бэлэмнээн, салгыы үлэ миэстэтинэн хааччыйар. Идэҕэ туһаайар тэрээһиҥҥэ уопсай 205 үөрэнээччи уонна 15 педагог кытынна. Араас үөрэх заведениелар быйыл кэлэн бардылар. Хотугулуу-Илиҥҥи федеральный университет, бу Нерюнгри колледжа, Чурапчы физкультурный института, уоннаттан үксүн онлайн көрсүһүүлэр буоллулар. Уонна туох саас оттон оҕолор каникулга куоракка киирэн именно диэн открытых дверей диэн туох баар үөрэхтэри кэрийдилэр, иһиттилэр. Төрөппүттэр да маннык биһи центрбыт нөҥүө иһин бир иһитиннэрии курдук оҕолорун сайыннаралларыгар үлэлэһэллэр. Саха сирин бастакы президенэ Михаил Николаев бөлүһүөктүү көрүүлэрин туһунан кинигэ сүрэхтэннэ. Кинигэ коллективнай монография быһыытынан бэчээттэнэн тахсыбыт манна дьиэ кэргэн судаарыстыбаннай бэлиитикэтэ, Россия дьиэ кэргэнэ национальнай уопсастыбаннай комитет Саха Республикатыгар дьиэ кэргэн судаарыстыбаннай бэлиитикэтин курдук хайысхалары киллэрдилэр. Михаил Ефимович уһун сыллар усталара дойду дьиэ кэргэҥҥэ национальнай уопсастыбаннай комитетин бочуоттаах президенэ этэ. Биһиги саха норуота норуот быһыытынан туруктаах олохтоох дьиэ кэргэн буолан олорорбутугар кини элбэх наадалаах указтары ылбыта. Например, ылан көрдөххө, ийэ күнэ, аҕа күнэ, кыыс күнэ, уол оҕо күнэ, да? Уонна ону таһынан оттон бу концепция семейной политики. Ыал иннин диэки сайдар тускулун кэрэһэлээбит киһи уонна биллэн туран биһиэхэ баар бу билигин национальный проекттар диэннэр бааллар дии. Ол проекттары кини уже тоҕус сыллартан хагалаан олоххо киллэрбитэ. Ол туһунан бу кинигэҕэ үчүгэй баайтык барыта киллэрдибит. Сайыҥҥы кэмҥэ тыаҕа, даачаҕа массыынаннан сынньана тахсарга тимир көлөҕө бастакы уочарат тугу бэрэбиэркэлиэххэ нааданый? Бу туһунан эксперттэр анал сүбэ-ама бэлэмнээн иһитиннэрдилэр. Ол курдук бастатан туран, былааннаммыт техническэй көрүүнү, ол эбэтэр уруул салайыытын, мотор арыытын бэрэбиэркэтэ итиэннэ ураты болҕомтону тормозной системаҕа уурун диэн иһитиннэрэллэр. Маны тэҥэ экспердэр көлөһө эрэһиинэтин бэрэбиэркэлииргэ сүбэлииллэр. Бу чаастааҕы сонуммут итинник көрсүөххэ диэри. Күндү көрөөччүлэрбит, дьэ бу курдук биһиги республика сүрүн сонуннарын көрөн аастыбыт. Дьэ марын күн-дьыл туругар кыратык сыыспыппын 10 градус тымныы буолбатах 10 градус сылаас бука диэн алы гының дии көрдөһөбүн оннуттан кырдьык быһа эпиир кэмигэр туох баҕар буолуон сөп алҕастар эмиэ тахсааччылар ону өйдүөххүт диэн эрэнэбин. Аты дьэ бука бары биһиги саҥа күн биэриибитигэр хассыардаайы биир олус кэтэһэр рубрикалаахтар дии ханныгый? Сулустар сүбэлэрэ дьэ бүгүн эмиэ сулустарбыт сүбэ бөҕөтүн, кэпсээн бөҕөтүн мунньаннар эһиэхэ үллэстээри кэтэһэ аҕай онон үөрэн-көтөн тураммыт бу түгэҥҥэ сулустар сүбэлэрин көрүөххэйиҥ. Хой бэлиэлээхтэр күүс-сэниэ баар уустуктары таах туруор кыахтааххын, онон харса суох буол. Урбаан эйгэтигэр дьарыктанар хойдорго инникилээх кэпсэтиилэр биир кэмнээх сөбүлэҥ түһэрсэргэ үчүгэй күн. Оҕус бэлиэлээхтэр урут торумнаабыт дьыалаҕын ылсарга үчүгэй күн, тулууру уонна дьулууру ирдиир күн. Кыраҕа аралдьыйбакка сүрүн дии санаабыт дьыалаҕар ылыс. Кэргэннээх оҕустар таптал киэһэтин атарарга дьулуһун. Онтон сулумахтары саҥа интэриэһинэй билсиһии күүтэр. Игирэлэргэ олус ситиһиилээх бэртээхэй күн үүммүт. Уопуттаах, биир идэлээхтэрин санааларын иһит, докумуону кытта үлэ табыллыа. Ордук хамсаабат баай-дуол боппуруоһа үчүгэйдик быһаарыллыахтара. Араак бэлиэлээхтэр кураанах кэпсэтиилэр элбэх буолар чинчилээх, кэлбити-барбыты кытта чэй иһэ олордоххуна тугу да ситиһиэҥ суоҕа. Сулустар болҕомтоҕун үлэҕэ туһаайаргын сүбэлииллэр. Үлэ кэннэ култуура кэрэ эйгэтин дьиэлэригэр сылдьан сынньан. Хахай бэлиэлээхтэр дьонуҥ эйиэхэ олус итэҕэйэллэр, ону түһэн биэримэ. Үөрэнэргэ, дьиэҕэр тугу эрэ уларыта тутарга бэртээхэй күн. Күнүҥ үчүгэйдик ааһыа, тула өттүн бэрээдэктээх буоларыгар дьулус. Кыыс бэлиэлээхтэр сарсыардаттан дьону кытта элбэхтэ алтыстаххына үгүһү быһаарыаҥ, дьылыбай кэпсэтиилэр табыллыахтара. Эбии үп-харчы киириэ, иэстэрин төннөрүөхтэрэ эбэтэр үлэҕэр бириэмийэ ылыаҥ. Киэһэтин дьиэ-уот түбүктэринэн дьарыктан. Ыйааһын бэлиэлээхтэр сыыһаттан куотар үчүгэй өрүттээххин, бэйэҥ олус аймааматаххына барыта орун-оннугар буолуо. Эйигиттэн эрэ тутулуктаах дьыалаҕын төһө кыалларынан түргэнник быһаар. Соҕотох хаалан санааны сааһылыырга үчүгэй, умса түһэр түгэннээх буоллаххына сүүскүттэн өйүүр үтүө дьоннооххун. Скорпион бэлиэлээхтэр олус эппиэтинэстээх дьыаланы хара сарсыардаттан саҕалаабат ордук сыыһа-халты тахсыан сөп. Саҥа дьону кытта билсэ-көрсө аһылла сатаама. Уопсайынан бу күнү барытын үлэҕэр да анаатаххына туоххун да үтэриэн суоҕа. Охчут бэлиэлээхтэр дьону кытта алтыһыыга атах тэпсэн олорон кэпсэтэргэ үчүгэй күн, ол эрэн улахан суолталаах дьыаланы быһаарарга бириэмэтэ анаа. Үчүгэйдик иннин-кэннин толкуйда диэн сулустар сүбэлииллэр. Элбэҕи оҥоруоххун баҕараҕын да, кыаҕын тиийбэт. Чубуку бэлиэлээхтэр дьыала-куолу табыллар, онон куттаммакка, толлор ыарахан диэбит дьыаланы ылыстаххына да кыайыылаҕынан тахсыаҥ. Онтон тус олоххор остуол ньуурун курдук көнө буолбатах, болҕомто суоҕуттан этиһии айдаарсыы тахсыан сөп, дьыаланы дириҥ эппэт ордук. Күрүлгэн бэлиэлээхтэр быһаарыныы ылынарга ыксаабат буол, билбэт эрээри билээҕимсийэр наадата суох, сыыһа-халты үгүс буолуо. Сэрэхтээх буолуу бу күн хайаан да наада. Суолу туруоргар болҕомтолоох буол, техникаттан тэйиччи сырыт. Балыктар олус улахан сыал-сорук туруорума, киһи сиэринэн сырыт. Кэпсиирдээҕэр оҥорор ордук. Үлэҕэ үчүгэй өрүккүн көрдөрө сатаа. Үтүө сыһыаны олохтуурга дьулус диэн сулустар сүбэлииллэр. Тэттик сонуннарбытыгар киирэбит. Өлүөхүмэ улууһун олохтоохтор оройуон салалтата уонна Добро центр волонтердар хамсааһыннара улахан ууттан эмсэҕэлээбит бастакы, иккис Нөөрүктээйи, Хоро, Кыыллаах, Иннээх уонна Дэлгэй нэһилиэктэрин олохтоохторугар бу күннэргэ суһал көмөнү оҥоро сылдьаллар. Аһыныгас санаалаах саха дьонун туора турбаккытыгар ыҥыраллар. Норуот күүһэ көмүөл күүһэ уустук кэмҥэ биир дойдулаахтарбытыгар көмөлөһүөҕүҥ диэн биһиги эмиэ бу ыҥырыыга кыттыһабыт. Дьэ, киһи киһиэхэ сыһыана, киһи киһиэхэ үтүө санаата бу мантан көстөр буллаҕа дии уустук кэмҥэ хайаан даҕаны оттон биһиги көмөлөһүөх тустаахпыт диэн. Оннук. Онтон дьэ биллэн турар хас сылын аайы биһиэхэ халаан уута кэлэр. Маныаха бука бары дьоҥҥо-сэргэҕэ уустук тургутууну үөскэтэр. Онтон Нам улууһун иккис хомустаах нэһилиэгэ нэһилиэгин олохтоохторо сааскы халаан уутун көрсөргө бэлэмнэр эбит. Бүгүн, бүгүн, бүгүн бу нэһилиэк эргэ бөһүөлэгин собуот аннынааҕы сиринэн уу кутан суолу быһара чугаһаабыт. Уу эбиллэр дииллэр. Мыраан үрдүгэр саҥа бөһүөлэккэ олохтоох орто оскуола дьиэтигэр биэһин миэстэлээх кылгас бириэмэҕэ олорор дьиэлэр бэлэмнэр. Интернат оҕолоро онно тахсан олороллор, сүөһүнү быстах тутар хаһаа эмиэ бэлэм диэн этэллэр. Аллараа бөһүөлэк дьоно бүгүҥҥэттэн сүөһүлэрин таһаараллар. Ол туһунан баһылык солбуйааччыта Сергей Никонов иһитиннэрэр. Уонна манна даҕатан эттэххэ, бэрт сотору кэминэн аҕыс чаас 35 мүнүүтэҕэ быһа холоон биһиэхэ быһа эфиргэ Өлүөнэ өрүс тардыытын ууга салалтатын уу хаһаайыстыбатын салаатын салайааччыта Варвара Максимова холбонуоҕа бу сарсыардааҥҥы туругунан халаан уута хайдах баран иһэрин, муус ханна харбытын, харбатаҕын барытын сиһилии кэпсиэҕэ, көрөөрүҥ, сэргээриҥ диэн эһиэхэ ыҥырыыбытын тиэрдэбит. Дьэ, онтон тэтик хонуннарбытын маннык курдук кэрэхсэбиллээх видеонан түмүктүүбүт, көрөбүт. Чурапчы улууһун Төлөй нэһилиэгин олохтооҕо ынахтарын мэччитэ тиийэн баран дэриэбинэҕэ баран истэҕинэ ынахтара кэнниттэн кутурук курдук батыһа сылдьаллар. Хайдах буолбут кыргыттарый барыҥ мэччийиҥ батыһымаҥ дии сатыыр даҕаны ынахтара мөккүһэр курдук маҥырыһаллар уонна олох күүстэринэн батыһан иһэллэр. Наһаа үчүгэй. Сырдык санаанан салайтаран, саҥа үүммүт күнү үөрүү-көтүү аргыстаах көрсүөххэ, бука барыгытыгар өссө төгүл итии-истиҥ эҕэрдэ буолуохтун Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа саамай эрдэһит саҥа күн биэриитэ үлэтин салгыы ыытар. Күндү көрөөччүлэрбититтэн биһиги бука бары өбүгэбит саҕаттан халлаан туругун олус диэн кэтиибит, маныыбыт, билгэлиибит. Маныаха Тарас Лукич Тарасов хас бээтинсэ аайы биһиэхэ тускул билгэтин ыытар. Маныаха ото бүгүн халлааммыт ардаҕынан күндүлээтэ, онтон бу үүнэр күннэргэ хайдах күн-дьыл турарын салҕыы истиэҕиҥ. Үтүө сарданан телевизоры көрөөччүлэр. Бастан туран Айыыһыт ийэ хотун сылынан уонна эйэҕэ самара майгылаах Иэйэхсит хотун ыйынан эҕэрдэ буоллун. Ыам ыйын сүүрбэкки күнэ, сааскы Ньукуолун. Саха киһитигэр саамай кэтэһиилээх кэм, кыһыҥҥы ходук бүтэн, сайыҥҥы кэм үүнэр. Мутукча көҕөрөр, ньургуһун тыллар, балык ыама саҕаланар, кэҕэ этэр, көҕөн сымыыттыыр, өтөн өтөр, күөрэгэй ыллыыр, бастакы тиҥнээх ардахтар саҕаланаллар. Дьыл диэн сахаларга кыстык ыйдара барыта киирэллэр. Сүөһү хотоҥҥо киириэҕиттэн тахсыар диэри Ол аата ону биһиги билэрбит дьыл тахсан күөххэ үктэннибит диэн этэн эрдэхтэрэ. Манна сөп түбэһиннэрэн сахалар саастарын сылга биирдэ ааҕаллар. Өссө биир хаары ууллардым диэн саха бэйэтин сааһыгар биир сааһы эбэн, биир сыл эбиллибитин айылҕа сылын кытта ситимнээн өйдүүр. Ол иһин саҥа сыл кэлбитинэн саха ыраастанар, туом толорор, сири аһатар. Билигин ыам ыйын 18 күнүттэн ыам ыйын 23 күннэрэ хайдах халлаан буоларын анаарыахпыт. Эйигини кытта тускул. Ол курдук, Илин эҥэр улуустарга, Илин эҥэр улуустарга бу субуота өрөбүлгэ түүҥҥү өттүгэр 1 градус тымныы, 3 градус сылаас буолар, күнүһүн 8-9 градус сылаас буолар. Онто кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү 4-4-7 градус сылаас, күнүһүн 18-19 градуска тиийэ сылыйар. Киин улуустарга. Киин улуустарга дьэ бу субуотарга түүҥҥү өттүгэр 1 уонна 1 градус тымныы буолар, күнүһүн 9 уонна 10 градус буолар. Онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 7-9, күнүһүн 19, 20 градуска тиийэ сылыйар. Уонна бу субуота күн манна ардахтаах буолар. Аны Бүлүү өҥөр улуустарга. Бүлүү өҥөр улуустарга бу субуота өрөбүлгэ Түүҥҥү өттүгэр 1 12 градус тымныы буолар, онтон күнүһүн 4-6 градус сылаас буолар. Онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 2-3 градус сылаас, күнүһүн 13-15 градус сылаас буолар. Уонна бу субуотарылга хаардаах ардах сигирээн буолар. Уонна өссө оптуорунньук күн Бүлүү эҥэр улуустарга күүстээх тыал түһэр, Ол курдук сөкүүндэҕэ 12-14 миэтэрэлээх тыал түһэр. Аны соҕуруулар хаалуустарга. Соҕуруулар хаалуустарга бу субуотаҕа түүҥҥү 4-2-1 градус сылаас, күнүһүн 9-10 градус сылаас буолар. Онто кэлэр нэдиэлэҕэ сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү 4-7 градус сылаас буолар. Уонна сэрдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 11-15 градуска дылы ылыйар. Өймөкөөҥҥө. Өймөкөөҥҥө дьэ бу субуотарга түүҥҥү өттүгэр 3-4 градус сылаас буолар, күнүһүн аҕыс 7 градус буолар. Уонна кэлэр сэрдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 3-2 градус сылаас буолар, күнүһүн 10-11 градус сылаас буолар. Дьэ Өймөкөөн саамай тымныы улууспут этэ гынан баран түүннэри күннэстэри манна сылыйбыт. Уонна бу субуота күн манна эмиэ ардыыр, ону таһынан оптуорунньук күн эмиэ манна кыра ардахтаах буолар, кыра ардахтаах буолар. Дьааҥы эҥэр улуустарга. Дьааҥы эҥэр улуустарга бу субуота өрөбүлгэ түүҥҥү өттүгэр 1-2 градус тымныы, күнүһүн 7-6 градус сылаас. Онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 2-1 градус сылаас, күнүһүн 9-10 градуска тиийэ сылыйар. Уонна субуота күн манна эмиэ күүстээх тыаллаах, сөкүүндэҕэ 12-14 миэтэрэлээх. Халыман дигир улуустарыгар. Халыман дигир улуустары бу субуота өрөбүлгэ түүҥҥү өттүгэр 1-2 градус сылаас буолар, күнүһүн 7-5 градус сылаас буолар. Уонна бу сэрэдэ чэппиэр күн эмиэ түүнүн 1-2 градус сылаас буолар, күнүһүн 8-7 градус сылаас буолар. Онон дьэ бу Халыман дигир улуустарыгар эмиэ тымныы уох барыта сылаас күннэр дьыллар тураллар. Аны Архаа Арктика улуустарыгар. Архаа Арктика улуустара бу субуота өрөбүлгэ түүҥҥү өттүгэр 11-13 градус тымныы, күнүһүн 7-5 градус тымныы, онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр сүүрбэ 13 градус тымныы, күнүһүн 2-17 градус тымныы буолар. Уонна дьэ бу чэппиэр күн арҕаа Арктика улуустарыгар күүстээх эмиэ буурҕа түһэр, ол курдук сөкүүндэ 16 сүүрбэ миэтэрэҕэ тиийэр. Дьэ, аны халлааммытыгар куһаҕан күннэр. Халлааммытыгар куһаҕан күннэр дьэ бу кыайыы күннэрэ сүрдээх күүскэ күммүтүгэр эстии тахсан улахан охсууну оҥороһорутта, элбэх сирдэргэ саахал таҕыста, ону таһынан дьон доруобуйатыгар да оҕуста. Ити онус сыһыылаах улахан эстии буолбута. Ол сиргэ 11, 12, 13 сыһыыларга кэлбитэ. Ол дьайыытынан элбэх киһи давлениета тахсан, төбөтө ыалдьан, маны барытын эмиэ ити эрдэ туохха суоҕа этэ прогнозка ол гынан баран эмискэ буолбута. Сүүрбэ сылга буолбатах улахан эстии буолан ааста. Ол гынан барыта барыта этэҥҥэ курдук уонна бу иннибитигэр улахан оннук күҥҥэ эстиилэрбит суох курдуктар. Онон бу нэдиэлэҕэ уон ахсыс чыгылаттан ыам ыйын аҕыс күнтэ 23 күннэригэр улахан эстии суох. Ары бу чэппиэр күн 23 чыгылаа баар, маны түөрт бааллаах, түөрт бааллаах диэн улахан. Ааспыт сырыга биэс бааллаах буола сылдьыбыта. Онон бу түөрт бааллаах эмиэ эрэни, онон бу чэппиэр күн куһаҕан күн. буолар, сэрэнэн ыраах айаннааман, дьиэҕит эргин сылдьын уонна массыыналаах дьоннор эмиэ сэрэхтээх буолун. Сайдам санаалаах сахам дьоно, уйгун оҥорооччу, илгэни биэрээччи, ойуулаах от-мас төрдө, хамсыыр харамай ийэтэ, атаҕар алгыстаах, илиитигэр илгэлээх, биири биэс гынар, биэһи 50 гынар, иэйиэхсит ийэ хотун бэттэх көрөн мичикгин. Күнтэн көнтөскүтүн төлөрүтүмэн, ыйтан ыйааххытын ыһыктыман, чэгиэн буолун, чөл буолун, аныгыскы эпииргэ көрсүөххэ диэри тускул. Сахабыт сиригэр хаан баттааһынын ыарыыларыгар үгүс киһи ылларар. Онуоха ыарыыга ылларбат курдук туох сүбэлэр баалларый? Ылларбыт дьон хайдах эмтэнэллэрий? Бу туһунан биһиги сиһилии кэпсэтиэхпит. Биһиэхэ бүгүн сарсыарда ыалдьыттар кэллилэр. Үһүс нүөмэрдээх өрөспүүбүлүкэтээҕи клиническэй балыыһа эмтэнэр уонна чэбдигирдэр киинин сэбиэдиссэйэ Туяра Петровна Ощепкова уонна иккис нүөмэрдээх өрөспүүбүлүкэтээҕи балыыһа суһал көмө киинин невролог бырааһа Дмитрий Шишигин ыалдьыттыыллар үтүө сырдыгы. Үтүө сырдынан күндү ыалдьыттарбыт. Күндү көрөөччүлэрбит биһиэхэ олус туһалаах кэпсэтии, ол курдук биһиги хаан баттааһынын туһунан тиэмэбит буолар. Маныаха бу ыарыыга ылларбат туһуттан биһиэхэ сүбэ-ама биэрэ итиэннэ бу ыарыытын хайдах эмтэнэр туһунан сүбэлии-амалыы быраастар кэлэн олороллор. Онтон бу ыарыыга ылларар төрүөтэ туохханый? Ыам ыйын 17 күнэ аан дойду үрдүнэн артериальнай гипертонияны кытта үрдүк хаан баттааһынын кытта охсуһар күн буолар бэлиэтэнэр. Бу күн сүрүн сыала диэн нэһилиэнньэни сүрэх тымыр ыарыытын кытта билиһиннэрии, хаан баттааһынын туһунан бириэмэтигэр бэбиэркэлэнэ сылдьар наадатын, сөптөөхтүк аһааһын, хамсана эмтэнэ имсэнэ сылдьар наадалааҕын туһунан кэпсээһин буолар бүгүн. Уонна оттон хаан давление, артериальная гипертония диэн буоллаҕа дии, үрдүк хаан баттааһына диэн. Ити туох киһи уһуннук давлениета 104 тоҕуһун систолическое диастолическое давлениета сылдьар буоллаҕына, бу киһи хаанын баттааһына үрдүк диэн буолар. Уже артериальная гипертония диэн диагноз туруоруллар. Россияҕа буоллаҕына эр дьоннор уонна кэрэ аҥаардар түөрдэн бырыһыаннара бу ыарыынан ыалдьаллар. Уонна остон үксүн биричиинэтэ элбэх буолуон сөп биир киһиэхэ. Ол биричиинэлэрэ буоллаҕына бастатынан туран атеросклероз хаан сосуд иһэ сыанан бүрүллэн кыраһана буолар, стрессовай ситуациялар, били стресс киһи стрессовай ситуацияҕа сырыттаҕына симпатическая нервная системата активизируйся гынар. Онно буоллаҕына киһи хааныгар элбэх баайы гормон стресса диэн быраҕыллаллар. Адреналин, адреналин диэн. Ити гормоннар киһи сосудтарын күүскэ туох кыраталлар. Ол онтон эмиэ буолуон сөп. Уонна наследственнай удьуорунан бэриллии эмиэ буолуон сөп. Үрдүк хаан давление тахсара. Эбиитин сааһырыы түмүгүнэн эмиэ буолуон сөп. Причина буолуон сөп от пола, ол аата эр дьоннор уонна дьахталлар эмиэ эр дьоннор чаще ыалдьаллар. Чүчүлүрдээди эмиэ причина эмиэ буолуон сөп. Ожирение, эбии ыйааһыннаах буолааһын, аҕыйахта хамсанааһын, Уонна били үксүн сидячий образ жизни олорон үлэлээһин уонна ити куһаҕан дьаллыктар арыгы, табах эмиэ ити причина буолар. Ол таһынан өссө бүөр ыарыыта уонна эндокринный ыарыылар эмиэ ити давление тахсарыгар причина буолаллар. Ата уонна били туохха тиэрдиэн сөбүй диэн Основной били клиниката диэн специфическай уох именно бу маннык буолар диэн сорох дьоҥҥо буоллаҕына олох даҕаны үрдүк давление билбэккэ сылдьаллар эмиэ буолуохтарын сөп. Но үксүлэрэ били төбөлөрө ыалдьар, кэтэхтэринэн, чэчэгэйдэринэн, харах көрөллөрө мөлтүөн сөп, мэйилэрэ эргиэн сөп, утуйаллара мөлтүөн сөп, слабайдаан били сэниэлэристэн хаалар буолан эмиэ буолуон сөп, муннуларын хаана кэлиэн сөп. Үрөхтөр эмиэ ыалдьан түргэнник тэбиэн эмиэ сөп. Онтон билиэххэ сөп да? Онтон, онтон билиэххэ сөп. Эбэтэр буоллаҕына этиппитим курдук туох даҕаны биллэрбэккэ сылдьан үрдүүр эмиэ буолуон сөп. Дмитрий Валерьевич, эн невролог буолаҕын уонна бу биир самай кутталлаах түмүгүнэн бу инсультка тиэрдии буолар булаадьы маннык туох хаан баттааһына, үрдүк хаан баттааһына. Эн инсульт ыарыыга ылларбыт дьону кытта үлэлиигин, кинилэри атахтарыгар туруораҕын. Ити хайдах буоларый? Ата биһиэхэ республикабытыгар үс тыһыынча киһи инсуллюр сылга. А так үлэлиирбитигэр биһиэхэ целая команда бар. Мультидисциплинарная бригада диэн ааттанар. Аан бастаан биһи эмтиибит, конечно, эминээн, игин реанимацияны наһартаан. Онно сразу ол же күнүгэр реабилитация саҕаланар. А так үксүлэрэ инсульт дьоннор үрдүк хаан баттаһаннаахтар. Инсульт икки дьүһүнэ бар. Ишемический диэн, ана геморрагический диэн. Например, тымыр тулуйбатах планах миигэр хаан туран сөп да, или наоборот тромб көтөн бүөлээн кэһэн сөп тымыры. Ол онно эмтиитэ ыраһанай буолар. А так реабилитацията олох уһун буолан сөп. В зависимости от хайдах ыарахан киһи буоларыттан. Оны Тимарин эттигит дии төрөөтө туохханый диэн ыйпыппытыгар симптомнарын эппиккити маннык туохтаах буллахтарына бэһээт бараннар бырааска көрдөрүнүөхтээхтэр диэн. Ханнык бырааска баралларый, кимиэхэ баралларый, бастаан тугу гыныахтаахтарый? Уопсайынан билигин хас биирдии ыалга киһиэхэ отон ыалга давление кээмэйдиир баар буолуохтаах. Тоҕо дьиэтэрти били последствията ыарахан дии киһи олоҕо да быстыан сөп уонна инвалидностька тиэрдэр киһи үлэтиттэн барар иһин туох элбэх буолар ол иһин итинник ыарахан ыарыыларга тиэрдэр буолан киһи бэйэтин эрдэттэн көрүнүөхтээх ол иһин буоллаҕына ити аптекаларга иһин билин доступнай баҕайы сыаната даҕаны иһин доступнай ылынаннар бэйэлэрин давлениеларын хас биирдии киһи кээмэйдэниэхтээх Ол кээмэйдэнэригэр давлениета үрдүүр 104-тэн 90-тан үрдүк буоллаҕына, участковай терапевтарыгар эбиһэ тиийэн көрдөрүөхтэрин наада. Терапевтка бараллар бастан туран. Туяра Петровна, Дмитрий Валерьевич улахан махтал буолун бүгүн сырда кэлэн ылдьытааппытыгар уоннаттан биһигин норуоппут өрүү чөл буоллун. Махтал. Үтүө сырданнан Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт студияҕа Лилия Уваровская үлэлиибин. Үлэлээбэт пенсионердарга пенсияларын сылга иккитэ хаттаан аҕыахтарын сөп. Тустаах уларыйыыны 2025 сылтан олоххо киириэҕэ. Маныаха Конституцияҕа сурулларынан инфляцияны учуоттаан индексация сылга биирдэ ыытыллыахтаах. Олорон бырабыылыстыба хаттаан ааҕар бырааптаах диэн иһитиннэрэллэр. Билиҥҥи туругунан страховой пенсияҕа пенсионнай төлөбүр 77 бырыһыана киирсэн, ортотунан сүүрбэккэ аҥаар тыһыынчаҕа тэҥнэһэр. Онтон Үлэ министиэристибэтэ Арассыыйа үрдүнэн тиийинэн олоруу алын кээмэй үрдүүрүн туһунан иһитиннэрдэ. 2025 сылга алын кээмэй 17 007 мөһөөх 33 солкуобайга диэри улаатыа. Тустаах докумуону нормативнай правовой акталар сайтарыгар таһаардылар. Ол курдук дьарыктаах нэһилиэнньэҕэ 19 003 мөһөөх 29 солкуобай, пенсионердарга 15 002 мөһөөх бөһөн, оҕолорго 17 002 мөһөөх 5 солкуобай буолуоҕа. Бэлиэтиир буоллахха, тустаах үрдээһин быйылгы көрдөрүүттэн 14 сылай аҕыс бырыһыанынан улаатыа. Саха сирин үрдүнэн анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын биир кэлимсэ күнэ диэн аахсыйа ыытыллынна. Бу аахсыйаҕа Бүлүү улууһа кыттан дьаарбаҥка тэрийдэ. Сыһыаннаах дьон манна кэлэн үлэ миэстэтин туоһуластылар, үлэҕэ киирииһин сүбэ ыллылар, психологическай көмөнү туһаннылар. Тэрээһини Бүлүү улууһун үлэлээх буолуу киинэ уонна дойду көмүскээччилэрэ судаарыстыбаннай пуонда Бүлүүтээҕи филиала тэрийэн ыытта. Бүгүҥҥү акциябытыгар көхтөөхтүк кэлэн кытыннылар. Анал байыаннай операцияҕа сылдьар дьиэ кэргэттэр чилиэттэрэ кэлэн бэйэлэрин ыйытыыларын, боппуруостарын манна пенсионный фонд кытта, социальная защита специалистарын кытта үлэлэһэннэр, ыйыталаһаннар бэйэлэрин хоруйдарын ыллылар диэххэ сөп. Ордук ханнык социальнай выплаталары, льготалары, пособиялары туһаныахтарын сөбүн ыйыттылар. Олоххун төрдүттэн уларыт. Итинник ааттаах акция тэрээһини Дьокуускай куоракка Федор Попов аатынан уулуссаҕа Хаттыай атыы-эргиэн киинин аттыгар ыыттылар. Онно аһыы утахха Умньанан, ускул-тэскил сылдьыбыт дьоҥҥо көмөлөстүлэр, ол курдук сүппүт докумуоннарын оҥорон биэрдилэр, эмчиттэр анализ ылан доруобуйаларын көрдүлэр. Үлэҕэ киирэллэригэр сүбэ-ама буоллулар, ону тэҥэ анал байыаннай дьайыыга барыан баҕалаахтары эмиэ суруйдулар. Биир киһи атаҕынан улаханнык ыалдьан олох хаампат буолбута. Гангрена буоллум диэтэ. Ону мин скорай көмө ыҥыран Здоровье министерствотын кытта үлэлэһэммин билин кини балыыһаҕа иттилэр. Бу манна тутатына бу үлэлиир сирбититтэн. Уонна 13 киһиттэн бу сэллик ыарыыта куһаҕан ыарыыга уонна наркология өттүнэн эмиэ итиннэ быраастар эмиэ үлэлэрин үлэлии олороллор. Онон уже холобура ити сэллик өттүнэн эмиэ фтизиатрияҕа биир киһини киллэрдибит. Россия мин историям түмэл аһаҕас аан күннэрин ыытыа. Тустаах тэрээһин ыам ыйын уон ахсыс күнүгэр буолуоҕа. Бу күн түмэл быыстапкаларыгар босхо сылдьыахха сөп. Түмэл күнүгэр анаммыт тэрээһин туһунан сиһилии музей сайтыттан билсиэххитин сөп. Бу чаастааҕы сонуммут итинник этэҥҥэ буолун көрсөххө диэри. Күндү көрөөччүлэр, дьэ, бука барыбытын долгутар ыйытыыга биһиги бүгүҥҥү туругунан хоруй ылыахпыт. Сахабыт сиригэр улуу эбэлэрбит муустара баран, дьэ, уу таһыма үрдүү турар. Онотон бу түгэҥҥэ сарсыардааҥҥы туругунан турук уопсайынан хайдаҕый диэн ыйытыыга биһиэхэ быһа эпииргэ Өлүөнэ өрүс тардыытын ууга салалтатын уу хаһаайыстыбатын салаатын салайааччыта Варвара Максимова кэпсиэҕэ үтүө сарсыарданан эпииргэ таҕыстыбыт, тылы эйиэхэ биэрэбит. Үтүө сарсыарданан Өлүөнэ өрүскэ көмүөл мууһун мууһун аллараа кирбиитэ Нам улууһугар Хомустаахха бэлиэтэнэр. Павловскай, Мэҥэ Хаҥалас Павловскайтан бу Хомустаахха дылы уу таһыма үрдүүрүн бэлиэтиибит. Хаҥалас улууһугар уу таһыма кыралаан түһэ турар. Үрдүк таһымнаах уу Өлүөхүмэ иккис нүрүктээгэр бэлиэтэнэр. Манна сарсыарда түөрт чааска 11 метр 15 сантиметр диэн буолан турар. Уу таһыма бүтэһик икки чааска туох да уларыйыта суох. Уонна Ленскэй улуус Ленскэй районугар битиим тахсан кыратык уу таһыма үрдүүрүн бэлиэтэнэр. Онтон Алдан улууһугар киирдэххэ, көмүл мууһун аллараа кирбиитэ Арбын Нам Арбыныгар бэлиэтэнэр. Манна эмиэ уу таһыма үрдүү турар. Бүлүү өрүскэ көмүл мууһун аллараа кирбиитэ Бүлүү улууһугар бэлиэтэнэр. Аллараа өттүгэр хатырык хомоҕо кыралаан уу таһыма үрдүүр уонна муус хамсааһына бэлиэтэнэр. Халыма өрүскэ Зырянкаҕа уу таһыма түһэ турар. Көмүл мууһун аллараа кирбиитэ Зырянкаттан аллараа иһиргэ Мангазейка үрэх түһэр сирин диэки бэлиэтэнэр. Уонна Дьааҥы өрүскэ эмиэ уу таһыма үрдүүрэ бэлиэтэнэр. Кыратык кэпсээтэххэ итинник. Махтал буоллун. Дьэ, маннык курдук биһиги сарсыардааҥҥы туругунан халаан уутун туругун кытта билистибит. Аха, биһиэхэ Өлүөнэ өрүс тардыытынан ууга салалтатын уу хаһаайыстыбатын салаатын салайааччыта Варвара Максимова иһитиннэриитин бу сарсыарда иһиттибит, күндү көрөөччүлэрбит. Онтон дьэ биһиги салҕыы барыаҕыҥ, Варвараҕа махтаныаҕыҥ. Бу кэнники кэмҥэ суумкаҕа, чааскыга, араас сыттыктарга, таҥаска, сапка уруһуй түһэрэр олус диэн дэлэйдэ. Маныаха хайдах уруһуйдаатахха олус үчүгэйдик түһэр эбитий, ханнык кыраасканы туттабытый? Салгыы Ньукулай Сүөдэрэ бэлэмнээбит матырыйаалыгар истиэҕиҥ, болҕойуоҕуҥ. Ойуулуур-дьүһүннүүр ускуустубаны кытта дьон бары кыра сааһыттан ыкса ситимнээх. Айылҕа кэрэтин, дьыл кэмин уратытын, онтон да атыны кумааҕыга эрэ буолбакка, ханна баҕар уруһуйдуохтарын сөп. Билиҥҥи оҕолор кэтиллэр таҥаһы-сабы, иһити, күннээҕи олоххо туттар тэриллэри араас дьэрэкээн ойууларынан өҥнөрүнэн киэргэтэллэр. Кырачаан барыта уруһуйдуур, бу баар биир сүрүн өйүгэр-санаатыгар туох баарын үллэстэр ньымата. Онуоха төрөппүттэр сөптөөх условия тэрийэллэрэ ирдэнэр. Харандааһын постоянно көрө сылдьаҥҥыт тачыылкалаан, да уһуктаан, тугун уруһуйдарын үчүгэй баҕайытык оҕону хайҕаан, бу оҕо тугу эрэ уруһуйдаата, ол ата кини ис эйгэтин уруһуйдан таһаарар. Бу ис эйгэтин кини кыайан кэпсии үөрэммэтэх буоллаҕа дии. Ис эйгэтин уруһуйдаан таһаардаҕына кини дьэ онтон астынар уонна онтугата хартыына буолан таххар. Онтугутун наһаа чудук рамкалааҥҥыт, чуй-батык ыйааҥҥыт, кимиэхэ эрэ ватсабынан ыытаҥҥыт, бу оҕоҕо хайҕал биэрдэххитинэ, оҕо уруһуйдуур дьоҕура баҕарыыта элбээн тахсар. Уруһуйун эрэ буолбакка төрөппүт оҕо ханнык баҕарар кыра да буоллар ситиһиитин мэлдьи хайҕыы сылдьыахтаах диэн идэлээх дьон үллэстэр. Билигин эһиги иннигитигэр Айлика эко-суумкатын уруһуйдуоҕа. Бастаан Айлика эко-суумканы уруһуйдуурга хайдах гынабытый? Биһиги бастаан бумааганы уурабыт. Олата эк туохпутугар эко-суумкабытыгар анныгар краска түспэтин диэммит кумааҕы уктубут. Манна Айлика тугу уруһуйдуоххун баҕараҕыный? Сардаана. Сардаана. Сардаанаҕын уруһуйдаан киирэн бараҕын сөп? Айлика суумкаҕа уруһуйун саҕалыан иннинэ ортотун булар уонна баҕарбытын ойуулаан саҕалыыр. Билигин бу Айсен туохха уруһуйдуугун Айсен? Мин футболкаҕа уруһуйдуубун. Футболка уруһуйдуур. Кини булаана бүгүн трафаретынан тохтуубут. Туттабыт. Ол ата бу бастаан биһи хайаабыппыты кумааҕыга уруһуйдаабыппыт уонна кырыйан бараммыт үрдүнэн билигин краска түһэриэхпит да. Бэлэмҥин да Айсен? Бэлэммин. Маҥан өҥнөөх таҥаска уруһуйдуур быдан ордук. Манна эмиэ гуашынан оҕо баҕарбытын уруһуйдуон сөп. Айсен үлэтин түмүктээтэҕинэ кырааска кууруохтаах, ол кэнниттэн үрдүтүгэр таҥас нөҥүө өтүүктэнэр. Оччоҕуна кырааска сууйуллубат, өр сылдьар. Уонна билигин Айсана тэрилкэҕэ уруһуй түһэрэн көрдөрүөҕэ. Киниэхэ бу үлэҕэ куоппуйалыыр кумааҕы наада буолар. Айсана булана бэйэтэ куобахтары уруһуйдаабыта. Бүгүн мин куобахтары уруһуйдуубун диэн. Ол куобахтарын билигин манна түһэрэн ылыахпыт. Маны эмиэ туттарыахха да, скуһунан. Туттарыахха. Айсана куобахтарын тэрилкэҕэ түһэрэр, кырааскалыыр уонна эмиэ хатарар. Хаппытын кэннэ анал лааҕынан сотор, оччоҕо бу иһит ойуута үйэлээх буолар. Бу курдук олус кылгас кэм иһигэр араас малга оҕолор бэйэлэрин уруһуйдарын хааллардылар. Айлика бу киэргэппит суумкатын ийэтигэр бэлэхтиир. Айсен сайын дэриэбинэҕэ бу футболкатын кэппитинэн сүүрүөҕэ, көрүллүөҕэ. Оттон Айсана иһитин дьиэтигэр саамай үрдүк миэстэҕэ киэргэл гынан ууруоҕа. Николай Федоров, Андрей Лазарев, Саҥа күн, Дьокуускай. Биһигинниин тэҥҥэ сайдыс! Ыам ыйын 17 күнүгэр 1991 сыллаахха куйаар ситимигэр интернет өҥө Всемирная паутина веб диэн өйдөбүл баар буолбут. Ол аата судургутук эттэххэ, куйаар ситимин нөҥүө киирэн көрөргө сирэйдэр, адрестар күннэрин бэлиэтииллэр. Бу бэлиэ күнү дьон аймах бэлиэтээбитэ быйыл бэлиэр 33 сыла буолбут эбит. Бу туһунан биһиги биир идэлээхпит Сардана Худогизова иһитиннэрэр. Ааспыт үйэ биир саамай суолталаах арыйыытынан интернет, куйаар ситимэ буолар. Социальнай ситимнэр, электроннай почта, сонуннар, киинэлэр, онтон да атын аныгы кэм киһитин олоҕун сорҕото буолаллар. Биллэн турар, олохпут аа-дьуо сайдар. Интернет баар буолан иннинэ сибээһи почтанан уонна төлөпүөнүнэн олохтууллара. 1910 сыллаахха учуонайдар аан дойду туһунан билии барыта биир сиргэ түмүллүөн баҕаран, Билии куората диэн бырайыакка хаһыаты уонна ойуулары барыта 15 мөлүйүөн файлы мунньубуттар. Мантан ким баҕарар наадыйарын булар, туһанар кыахтаммыт. Хүрбэһис үйэ ортотугар компьютер диэн саҥа тэрил баар буолуоҕуттан учуонайдар туох баар иһитиннэрии барыта биир ситимҥэ киириэхтээҕин ситиспиттэрэ. Интернет киһи аймах өйүн-санаатын, олоҕун-дьаһаҕын биллэ уларытта. Куйаар ситимин нөҥүө аан дойду хайа баҕар муннугуттан дьон бэйэ-бэйэтин кытта туох да хааччаҕа суох сибээстэһэр, кэпсэтэр кыахтаах. Ону ааһан интернет көмөтүнэн дьиэттэн тахсыбакка эрэ үлэлиэххэ, күн талбыккын атыылаһыахха, хайа баҕарар хабааннаах иһитиннэриини булуохха, төлөбүр ыытыахха онтон да элбэҕи ситиһиэххэ сөп. Куйаар ситимин көмөтүнэн бэл дьон олоҕун уларытыан сөп. Онуоха куйаар ситимин хабар сибээс эрэ баар буолара ирдэнэр. Интернет аныгы кэм киһитин олоҕун биллэ чэпчэтэр, судургутар, элбэх үтүөлээх, ону тэҥэ буортулаах да буолуон сөп. Отуттан тахса сыллаах кэм устата үлэлээбит куйаар ситимин туһунан дьон араас санаалаах. Куйаар ситиминэн туһанабын күн аайы. Олохпор даҕаны, үлэбэр даҕаны уонна туһалаах дьаһаныыбын. Онтон куһаҕан да өрүттээх, ону ол гранин хайа тахсыа хоктанаады дьаһаныыбын. Оо, баһаам ба, элбэхтик туттабын. Үлэбинэн даҕаны, туох бар даҕаны. Олохпутугар барыта интернетинэн. Мантан туһата дьигинэн элбэх. Онтон ити оҕо хаҥатыгар ити YouTube иин көрөллөрө, конечно, куһаҕан былаадьы гынан баран иһин биир олоҕу кытта тэҥҥэ хайдар болохпутча. Ол иһин туһалаах. Иһин туһанабын. Холобура? Күнү быһа интернет, WhatsApp. Холобура, тут госуслуга буттаҕынан аҥаардас биһи олохпутугар без этого никак. Информацияны барытын тонлаган. Дьэ, оннук курдук элбэх. Антон социальный сеть иин болон үлэбэр иин надо. Үлэбитигэр биир основной инструмент буолар холобура. Мин интернетинэн наһылҕаннык туһамааппын диини. Но биирдэ эмит олоххо наадалаах буолааччы. Билигин туох баар сонуннары даҕаны, туох бу дойдуга буола турар быһылааны барытын интернет нөҥүө көрө олоробут дии. Дьэ кырдьык аан ситим диэн хас биирдии киһи олоҕор наһаа улахан суолтаны ылар буолла бу кэнники кэмҥэ хайдах эрэ интернети суох бары даҕаны хатаммат курдук буоллубутча. Онну кээте туох барыта үчүгэйдээх, уонна туох барыта куһаҕаннаах, кини үчүгэй куһаҕаннаах буоллаҕа дии. Онуоха бу биһиги республикабыт олохтоохторо хайдах интернети туһаналларын көрдөн көрөн аһардыбыт. Оттон биһиги билигин кылгас тохтобулга барыахпыт, ол кэнниттэн эмиэ студиябытыгар төннүөхпүт. Саҥа олус үчүгэй ырыаны истиэхпит, онон биһигинниин бииргэ буолаарын. Күндү көрөөччүлэрбит, саҥа күн биэрии үлэтин салгыы ыытар уонна эһиги эҕэрдэлэргитин биһиги тутабыт уонна үөрэ-көтө эһиэхэ анаан ааҕан иһитиннэрэбит. Өссө биир эҕэрдэни бу түгэҥҥэ көрүөххэйиҥ диэн эһиэхэ ыҥырыыбытын тиэрдэбит. Биһиэхэ наһаа үчүгэй эҕэрдэ кэлбит, баһа сахаарскатын көрдөрүөххэ. Күн күбэй ийэбитин, эбээбитин Евдокия Николаевнаны уонна аҕабытын, эһээбитин Василий Никитиһы ыал буолбуккут 40 сылынан итиитик истинник эҕэрдэлиибит, баҕарабыт алмаас таас курдук кытаанах доруобуйаны, уһун дьоллоох олоҕу, эҕэрдэни кытта оҕолорун, сиэннэргит уонна чугас аймах билэ дьонноргут диэн баһассыарда олус үчүгэй эҕэрдэ бу Евдокия Николаевна уонна Василий Никитич ыал буолбут өрөгөйдөөх түөрт сылларынан олус истиҥ эҕэрдэ көтөн тиийэр. Бу эҕэрдэҕэ биһиги эмиэ кыттыһабыт. Ис сүрэхтэн. Дьэ уонна биһиги салгыы эһиэхэ корреспонденнэрби бэлэмнээбит сюжеттарын көрдөрөбүт, иһитиннэрэбит. Бу сайын күүтүүлээх, кэтэһиилээх Азия оҕолоро спортивнай оонньуулар буолаары тураллар. Онуоха Дьокуускай куоракка суол өрөмүөннэрэ, дьиэлэри тас көрүҥнэрин тупсарыы үлэлэрэ наһаа көхтөөхтүк бара туралларын көрө-көрө хас биирдии киһи үөрэр, астынар буолуохтаах. Уонна дьэ бу от ыйыгар диэри хайаан даҕаны барыта бэлэм буолуохтаах диэн былаан быһыытынан турар. Азия оҕолорун көрсө Сахабыт сирин киин куоратыгар үгүс үлэлэр ыытыллаллар. Дьокуускай паарката ол иһигэр эмиэ саҥардылла турар. Бу паарка өрөмүөҥҥэ сабыллан турар хаһан арыллыай, итиэннэ тугун оҥороллоруй биһиги миэстэтигэр тиийэн туоһуластыбыт Дьулус Иванов салгыы иһитиннэрэр. Чаҕылхай күн анныгар сибиэһэй салгыҥҥа таласпыт дьиэ кэргэн оҕолорун кытта пааркаҕа салгын сии ким күүлэйдии сылы эргиччи кэлэр эбит буоллахтарына, Билигин кылгас кэмҥэ ол тохтоон турар. Пааркаҕа киирэр тимир улахан аан сабыллан турар, бэл сахсырга да көппөтүн диэн аһаҕас халлаан анныгар ааҥҥа хара был олорор. Бу биллэн турар өрөмүөн кэмигэр дьон мэһэйдээбэтин туһугар. Манна үлэ күөстүү оргуйар. Улахан кыамталаах техника арааһа, тохтоло суох тыһыллар. Оҥоһуллуохтаах суолу балайда дириҥник хаһаллар, төптөрү-таары ол бараас матырыйаалы аҕалаллар. Бүгүҥҥү күннээххэ үс хайысханнан үлэ бара турар. Асфальт, 13 тыһыынчаттан тахха квадратный метр. Входной группабыт оҥоһуллуохтаах уонна малые архитектурные формы, скамейкалар, урналар, соответственно, үс подрядчик бар. Ону таһынан сопроводительный үлэлэр бара тураллар по электромонтажное үлэ, видеонаблюдение барыта ну бүгүн күннээххэ параллельно бара турар. Асфальпыт үлэтэ подготовительная чааһа бара турар билигин хаамыы ыарахана диэххэ. Биллэн турар, элбэх киһи тоҕуоруһар, мустар сирэ үчүгэй көрүүгэ-истиигэ өрөмүөҥҥэ саҥардыыга наадыйар. Дьокуускай куорат култуура уонна сынньалаҥ киин пааркатын кэҥэтии чэрчитинэн спортивнай чэбдигирдэр комплекс бырайыак бэлэмнэммит. Инникитин олоххо киириэхтээх. Күндү көрөөччүлэрбит, Дьокуускай куорат бу оҥорууга, хаҥардан оҥорууга чинчийии ыыттылар. Ол курдук Дьокуускай куорат олохтоохторун баҕаларынан оҥоһуллар. Ол курдук бастакы миэстэҕэ сүрбэ киин бырыһыаны ылар благоустройство, ол аата бу паркабыт ыраас, хаартан, итиэннэ сэбирдэхтэн ыраастааһын буолар. Иккис миэстэҕэ, үһүс миэстэ уоннуу бырыһыан, бу олохтоохтор баҕалара иккис миэстэнэн буолар. Дьиэ кэргэнинэн сынньанарга оҕо оонньуур балаһаакката, онтон үсүһүнэн, биллэн турар, киэһэтин уонна сарсыардатын үлэлиир аттракционнар буолаллар. Ол курдук пааркаҕа уопсастыбаннай сирдэр саҥардыллыахтара уонна саҥа объектар баар буолуохтара, саҥа спортивнай балаһааккалар, фудкорттар, кафелар, оҕо оонньуур балаһааккалара, ыччат скейт-парката тутуллуохтара. Возьми вот этот камень, чуть-чуть его смести налево. А? Вот первый камень, на котором веревка. Веревку вот саму это первый, да? Да. Санга, беги. Күн доҕоттор, Дьокуускай куорат паарката билиҥҥи туругунан бу курдук. Биллэн турар өрөмүөн, туох даҕаны манна били киһи сылдьарыгар аналлаах сир суох. Эрээрэн проегын бу көрөбүт. Маннык курдук оҥоһуллуоҕа, биллэн турар астык уонна аныгылыы тэтимнээх олохпутугар эппиэттиир гына оҥоһуллубута киһи хараҕар уонна киһини уопсайынан үөрдэр. Бу барыта бэс ыйын бастакы күнүгэр үлэҕэ киириэ, паарка аанын тэлэччи арыйыаҕа Дьокуускай куорат олохтоохторугар уонна ыалдьыттарыгар анаан. Бүгүҥҥү күҥҥэ аҕыс подрядчик параллельно үлэтин ыыта сылдьар. Ону таһынан бу аныгыскы неделяҕа өссө икки подрядчик киириэхтээх. Бэлэмнэнии кытаанах, успейдыахпыт диэн эрэнэбит. Барытатын подрядчиктартан тутулуктаах. Паарка куорат олохтоохторо уонна ыалдьыттара сынньанар бэлиэ сирдэринэн буолар, онон эргэрэ быһыытыйбыт паарка саҥардыллан уопсастыбаннай миэстэлэри тупсарыы аныгы ирдэбилгэ сөп түбэһиэхтээх. Өрөмүөн хас да түһүмэҕинэн ыытыллар. Өссө биир сүрүн миэстэни этно-дэриэбинэ ылар. Саха сирин Дьокуускай куорат историятын үөрэтэр, кэпсиир паарка тэриллиэҕэ. Дьулус Иванов, Андрей Лазарев, Василий Ильин, Саҥа күн, Дьокуускай. Сандал саас барахсан үүнүү, тыллыы, саҥардыллыы кэмэ буоллаҕа. Кэрии тыалларбытыгар бэрт сотору кэминэн күөрэгэй чыычаах ыллаан сайыҥҥы кэммитин уруйдуоҕай халлыаҕа. Онтон күн бүгүн тоҥ хаары тобулан тахсар сүрдээх күүстээх айылгылаах ньургуһун сибэкки биһиги хонууларбытын олус диэн үчүгэйдик киэргэтэрди. Уонна бу Ньургуһун күнүн көрсө бүгүн бүгүн Ньургуһун диэн ааттаах, Ньургуһуннар диэн ааттаах норуот таптыыр ырыатын урукку ырыанан саҥардан толорууну истиэхпит. Биһиэхэ бүгүн ыалдьыттаахпыт. Ол курдук Юрий Платонов аатынан Судаарыстыбаннай эстрада тыйаатырын артыыһа, ырыаһыт Арчылаана Лукачевская. Үтүө сырдына. Ити хасарданан болуктун. Ити хасардан арчылаана. Онтон бу кэнники кэмҥэ араадьыйанан да буоллун, күөх экраҥҥа биһиэхэ кэлэҥҥит эмиэ күрэхпитигэр ыллаабыккыт дии үрдэлгэ. Маныаха бу кэргэҥҥинэн Владислав Лукачевскайы кытта ааккытын элбэхтэ истэр буоллубут. Маныаха дьэбээҕит айар үлэҕит үлэн туһунан хантан төрүттээххин көрөөччүлэргэ сырдата түһүөх. Үтүө сырдынан күндү сахам дьоно, мин булаҕына билигин Юрий Горович Платонов аатынан эстрада театрыгар үлэлиибин артыыһынан. Онтон кэргэним эмиэ онно иккиэн тэбис тэҥҥэ үлэлиибит. Кини булаҕына тыаһы-ууһу таҥааччы режиссер, звукорежиссерунан үлэлиир. Ырыаны уопсайынан мин эрдэ булаҕына бу иннинэ бухгалтер этим һэ. Онно булаҕына былырыын кэлэммин наһаа ырыаны таптыыбын уонна били оҕо эрдэхпиттэн ыллыахпын баҕарар буоламмын культура уонна искусство колледжыгар эстраднай салааҕа үөрэнэ киирбитим. Онон киирэн бараммын эстрада театрыгар үлэҕэ киириэхпин баҕарабын диэммин эрдэттэн бэйэм сыл хорук туруорунаммын барбытым. Онно бу баҕа санаам туолан билигин эстрада театрыгар үлэлии сылдьабын. Хайдах буҕаалтартан дьэ бу артыыс буолар суолу биһиги оттон сиһилии иһиттибит, уонна биллибит, уонна кырдьык бу баҕа санааҕын толордоҕуҥ дьэ оҕо эрдэҕинээҕи ол наһаа кэрэхсэбиллээх, оннотон элбэх киһини үөрдэр диэххэ сөп. Дьэ бу чуолаан ньургуһуннар ырыа ырыаҕа киириэххэ, бу ырыаны оттон эн оҕо эрдэххиттэн истэр буллааҥ дьэ? Аха, олох оҕо эрдэхпиттэн истибитим. Онно бу 2019 сыллаахха куйаар ситимигэр кавер быһыытынан гитаранан тыынах доҕоһуолунан ыллаамын таһаарбытым. Онно дьон көрөн наһаа элбэх киһи сэҥээрбит этэ. Онно тэрээһиннэргэ, арааһынай бырааһынньыктарга ыҥыраннар ыллатыахтарын баҕараллар этэ. Ону хас сырыы аайы тыыннаах доҕуһуолунан ыллыыр кыаҕым суох буолан акаастыыр этим хорохторго. Онтон бу билигин кэлэммин бу ырыаны репертуарбар ылыахпын баҕарар эбиппин диэн сананаммын бу Николай Сибиряков аймахтарыгар, урууларыгар тахсаммын көҥүл ыламмын билигин репертуарбар киллэрдим. Онтон бу ырыаны биллэн туран норуот таптыыр ырыатын аныгылыы быһыылаан саҥардан ыллаатаҕын дии. Манна элбэх хамаанда үлэлээбитэ буолуо. Онно хайдах уларыттын? Онтон бу ырыаны булаана били норуот уже истэ сылдьар ырыата буоллаҕа дии, билэр ырыата, ону наһаа олох маннык тосту уларыта сатаабатаҕым. Ол эрэн бэйэм маннык кыракый туохтарбын киллэрбитим. Эрээри наһаа олох тосту уларыппатаҕым. Аранжировкатын Андрей Тэтим оҥорбута уонна Эллэй Васильев эмиэ оҥорбуттара. Киэҥ көмөлөөн оҥорбуттара дьэ. Кола. Тыаһы-ууһу таҥыыны бу куоласкын ким устубутай? Кэргэним Владислав Лукачевский устуута. Кини онон дьарыктанар дии кырдьык. Наһаа үчүгэй. Дьэ олох үчүгэй уолаттары кытта түбэһэн үлэлэспит эбиккин. Уонна бу урукку ырыаны саҥардан толоруу туһунан тус бэйэҥ туох санаалааххыный? Холобура, иһин биир биле уустук оҕус буолуо дьи дьон билэр ырыата элбэх киһи ыллаабыта аны биле таһаардаххына дьон биле тэҥниэ туох эрэ диһаныахтара диэн биир ханаалар кэлэллэр буолуо да. Оттон наһаа били дьон билэр ырыата буолан били тостуларыта сатаабатаҕым диибин. Ол эрэн булаҕына бэйэм ис сүрэхпиттэн бу ырыаны ыллыахпын баҕарар буоламмын бэйэм желаниебынан булаҕа дии бэйэм көрүүбүнэн оҥордум. Уонна дьон туох дии саныырын оттон мантан инньэ билэн иһиэхпит. Наһаа үчүгэй биһиги Марын сарсыарда истэн аһарбыппыт ырыаны кырдьык маны киһи туоҕун сүргэтин олус диэн көтөҕөр дии аныгылыы тэтимнээх буолара биллэр. Киһи туран тэбис тэҥҥэ үҥкүүлэһиэн баҕарар ырыата табыллыбыт диэххэ наада. Аһаа, махтанабын. Уонна тус бэйэҥ бу ырыаны хайдах өйдүүгүнүй холобура бу бэйэҥ ыллаан бараҥҥын? Бу ырыа буллаҕына мин тус бэйэм санаабар Ньургуһун хайдах курдук күүстээх ханаалааҕа, кини таҥара кийиитигэр тэҥнэнэр диэн тыллардаахта. Уонна бу биһиги Сахабыт сирин тымныытын кэнниттэн бу саҥардыы саас буолбутугар хаамай бастакы сибэккилэрбит ньургуһуннар буолаллар. Кинилэр күүстээх, били киһиэхэ холоотоххуна күүстээх ханааларын киһиэхэ холооннор маннык бу ырыа хоруллубут дии саныыбын. Олус сен үчүгэйдик хоһуйан эттиҥ. Онотон бүгүн образкын даҕаны көрөн наһаа үөрдүбүт, олох эпикэ сааскылыы, чэпчэки, олох наһаа үчүгэй образтаах кэлэҥ оттон үгүс көрөөччүнү сэргэхситэриҥ буолуо дии саныыбыт. Онотон биһиги бу түгэҥҥэ ырыабытыгар киириэххэ. Дьол курдук Арчылаана Лукачевская толоруутугар Ньургуһуннар диэн ааттаах ырыаны истиэххэйиҥ. Николай Сибиряков тылларыгар, мелодиятыгар уонна тэтим музыка уонна Эллэй Васильев аранжировкаларыгар Владислав Лукачевскай куолаһы таҥан устуутугар истибит. Уонна то бүгүн Онон күндү көрөөччүлэрбит биһиги манан биэриибитин сотору кэминэн түмүктэниэҕэ. Ол иннинэ тон ырыабытын истиэххэ. Харалдьыкка саһын айытын тыллар кэрэ нарын сибэкки ньургуһун ньургуһун. Арчылана Лукачевская. Дьэ уонна тону маны курдук ырыаннан биһиги бүгүҥҥү эпиирбитин түмүктүүбүт, күндү көрөөччүлэрбит, чөл буолуҥ, чэгиэн буолуҥ. Күҥҥүт көдьүүстээх, ыраат ыллыктаах, туруккут чэгиэн буоллун.